dembow que te duerme el pensar y hay dembow que te empuja a despertar. Se baila, se baila, pero se piensa. Mueve la cintura y abre la conciencia. Que suene en la calle, que Yes, bon dia, move cintura, ban lanta riba, laga nos stretch curpa, stretch cintura, lanta cu animo, alegria, pasobra bo a keda regala un dia nobo. Amor, bon dia na bo, bendicion. Mi ta spera cu bo a lanta bon tambe. Anto hasta si bo no a lanta dje bon, y cor nos ta bisa, bo a lanta malo, ok? Nos no ta bay den e parti negativo. Laga nos mira e cu ta menos bon, e curpa ta menos bon. En ta manera mi a spera, en ta manera mi ke, pero e ta keda na ami pa mi ban pone cu loke cu mi ta sinti e con e dia ta bay ta den mi man, ok? Manera mi ta bisa semper, bo por controla loke cu ta pasa, pero bo por controla si con abo ta actua y enfrenta e cosnan cu ta pasa den abo su bida. Awe nos ta na djarason 27 di mei 2026. Ami ta sumamente contento di tei hunto cu bo awe tambe riba e dushi mainta aki pa nos ban pasa un rato alegre, ameno, cu informacion. Awor hopi importante nos tin informacion, un rato informativo, nos a entretene bo tambe, trece alegria y tambe tur, pero tur e vibracion positivo cu nos ke contagia bo cune tambe e djarason mainta aki. Anto, mes manera tur bia tambe nos ta bai mesora tambe bisa bo cu no ta ami so ta forma parti di e Mora Bon Dia, ok? Nos tin e coleganan tambe cu ta na cas, pronto recuperacion tambe pa nos colega Erwin Scarbay, cu awe la disculpa su mes un rato, pero pronto e ta back tambe hunto cu nos. Mi ke yama Moro Bon Dia tambe pa e tambe sigur sigur. Dus si bo ta puntra bes aki unda Erwin ta, Erwin ta bon, pero awe la tuma un break un rato, ok? No si ku tuma un break, mi sa kuantu energia Erwin tin semper, tin ora e mester tuma un un rato di di descanso, ok? Meskos ku ami ku abo tambe, tin ora bo sa bo kurpa e no ta duna. Anto hopi bia nos no ta skucha nos kurpa, pasobra bo ta haña señal, bo kurpa ta papia ku bo, e kurpa ta bisa bo, e ta duna bo sierto señalnan. Anto hopi bia nos ta neger e señalnan ei, nos ta neglisha esakinan. Anto hopi bia ora bo neglisha e señal, e ta bolbe bin un bia mas, e ta bolbe bin. E ta bolbe duna bo señal, bo ta bolbe dejere. Anto ta yega un kaminda ku e mes ta pone bo para keto. Anto p'esei riba e dia di awe djarason aki mi ke bo bai enfoká riba skucha kiko mi kurpa ta bisa mi. Atrobe di forma positivo pa bo traha riba dje, pasobra tin ora tambe Bo mester tin motivashon, no? No mester motivashon bo lanta mainta. E úniko kos ku bo mester ta, bo mester ta honesto ku bo mes. Kiko mi ta sinti? Kon mi ta sinti mi awe? Ok, anto si bo ta sinti ku bo mester un tiki mas tempu pa bo bin bei, tuma bo tempu tambe. Ok, tuma bo tempu, skucha bo kurpa, pasobra esei tambe ta loke ku nos ta bisa semper ta parti di stima bo mes, parti di self care, parti di self love, ta gewoon para ketu i skucha, anto trata bo mes bon i papia bon ku bo mes tambe. Laga nos ban kita tur e pensamentu, e kre e kreensianan tambe ku ta limitá nos, ku ta stroba nos di bai dilanti. Laga nos switch tur esakinan, anto vooral mainta. Mainta ta e momento mas importante pa abo kambia mentalidat, pa abo skucha bo mes un ratu. Sinta un ratu trankil riba bo kama, sera bo wowo, hala rosea dip den nanishi, want'e den bo barika un ratu asina, konta te kuater. I despues bo ta suple poko poko afó asina. Anto bo ta kalma e sistema nervioso, anto asina bo por pensa mas kla tambe, ok? Laga nos ban hasi esei, anto esei ta loke ku mi ta deseá pa bo riba e dia aki, pa bo tin tur e ánimo, anto pa bo ta mas konsiente di bo mes, di bo kurpa, bo pensamentu, bo sintimentu, anto pa asina bo por kana tambe mas mihó den bo propósito di awe djarason mainta. Awe mòru bon dia un bes mas kargá ku kos bon pa abo sigur, manera mi a bisa kaba hopi kontentu di tei, nos ta bai tin diferente entrevista interesante, un bes aki nos tin para keto atrobe riba loke ta e notisianan, informenan positivo, anto manera nos tur sa Tur hende ta bou di gara di e Blue Wave, dus ta masha tantu aktividat den kuadro di Blue Wave ta bai tin ku ta kuminsá for di. Ah, no, for di mañan. Sí, sí, mañan 28, pero dice que nos para keto riba henter eskema di aktividatnan aki, pa asina abo tambe sali bo kas un rato i disfrutá. Maske ta un rato asina, yu ta importante tambe, bo sa, e parti di gewoon di laga bai anto disfrutá bèrdat di bo bida, biba gewoon in the moment. Bon, esei awor aki nos ta bai pa un break komersial, laga nos bai pa un break kòrtiku asina. Si bo tin bai kue bo kòfi un ratu, bebe un tiki awa, importante pa bebe un tiki awa lou, un tiki lamunchi aden asina, bo sa, asina laga e órganonan kuminsá traha, ok. Bebe bo awa lou, un tiki lamunchi aden, e ta limpia e órgano, laga e órganonan tambe kuminsá drai tiki tiki asina, bo mester sa despues di basta ora ku nan tabata drumí, Awor aki nan ta bai start up back, anto laga nan por hasi el tambe di un forma regular. Yes, laga nos bai p'e break comercial, anto mor bon dia ta on. Keda cu nos. Pa la disco y pa la cabeza Vamos Hey En la disco todo brinca nadie quiere que te suba No que te tanque la ignorancia Yeah Esto es calle con cabeza Ritmo con propósito Alex el haitiano. Yes, televidente, nos a continua cu Moro Bon Dia. Abo cu awor a drenta den e sintonia, un dushi mainta, un mainta bendiciona tambe pa bo. Moro a Bon Dia. Anto, awe un bes mas, nos recorda bo riba Renaissance Mall en Rifford. Mi sa si bo bai caba, bo pasa tira un bista causa tur Tur siman, sigur dos bes pa siman nos ta kòrda pa pasa ayanan na Renaissance Mall en Rifford. Einan pa tur e tiendanan atrobe fabuloso ku Renaissance Mall en Rifford tin pa ofresé bo, pero tur, pero tur kos ku abo ta buska. Sea ta paña, asesorio, dekorashon pa kas òf si sigur si bo ke bai djis un ratu pa divertí, divertí ku e muchanan. Pasobra einan nan tin nan game room tambe ku ta masha masha great mes. I tambe kaminda nan pa bai sinta, dal un drinks un ratu, pasa un ratu atrobe agradabel, dushi. Manera mi bisa bo awor, live in the moment un ratu i hari un poko. Importante pa bo hari tambe, ok. Esei ta great bo ta rondona di e hendenan ku stima bo i tambe ku bo ta stima ku ta di bèrdat balorá bo, no? Enton esei ta dushi pa bo bai aya na Renaissance Mall en Riffort. Kumindanan masha dushi tambe na restaurantnan atrobe renombrá ku e kumindanan ekskisito. Bo ta haña aya na Renaissance Mall en Riffort. Manera su bisa bo semper, aya nan bo tin Praia, bo tin Buddha to Buddha, bo tin Soho, bo tin Mango tambe. Esei ta lugánan sigur tiendanan favoritonan di mi tambe ku ta ofresé atrobe pañanan bunita, trendy. Di calidad anto atrobe cu ta masha masha impactante tambe y pa tur pero tur ocasion. Esey ta Renaissance Mall en Rayford. Ay claro bo tin Starbucks tambe pa asina dal bo coffee. Awe meinta aki no tin miho camina pa bo pasa asina aki dal bo coffee. Sunspecs tambe cu e brilnan atrobe di marca. Anto calidad atrobe superior. Yes, laga nos bai mesora tambe televidente pa asina tambe a duna bo e informenan positivo riba e mainta aki. Nos ta habri semper e mainta di forma positivo e tambe duna bo atrobe lokenan ku ta bai tuma luga atrobe den ambiente positivo. Anto informashonnan tambe ku nos pa nos ta balioso pa abo ta na altura di dje. Nos a bai mesora pasobra atrobe tur hende den e gara di Blue Wave. Ayera mi a bolbe bai e atrobe no haciendo propaganda pa e fan shop, pero bisa bo con e entusiasmo ta biba bou di nos hendenan aki na Kòrsou pa loke ta e Blue Wave y loke ku ta bai tuma luga próximamente aya durante a Copa Mundial. Kaminda primeramente atrobe Kòrsou ta bai enfrentá Houston, pero ta bai tin diferente otro weganan promé ku esei tambe. Anto mi a komprondé ku e wega di dia 30 awor ku ta kontra Aruba ya esei ta sold out mi a komprondé. Dus ora ku mi kier a bai buska ticket pa bai nan ya kaba ticket ta sold out manera mi a komprondé. Anto na e fan shop ku tin aya na Sambil tambe e rei no a baha, sigun mi a bira. Aun mas largu, mas tantu hende pará den rei pa asina nan por kumpra nan uniformnan, no? Dus ta echt un akohida tremendo e fanshop aki ta hañando esnan ku ke klaro bisti nan blusa i uniform tambe di nos selekshon pa asina sostené tambe di e forma aki. A no ta solamente esei, pero tin otro otro artefaktonan, produktonan tambe ku ta gewoon tur hende ta buskando pa kumpra pa asina di e forma ei tambe nan sostené e Blue Wave aki. Pues ayera si bo ta bezig ta kontemplá, bo ta si bo ta kontemplando bo bisa kinan pa bai buska bo uniform, hasi esaki trempan pasobra e rei ta inmenso kere mi. Anto e no ta bai djeliei tampoko, dus bo tin ku tin ègt pasenshi. Pero mester bisa ku ayera mi a keda kla en todo kaso si ku e uniform pa e muchanan. Así mas pa e yunan di mi. E yu hòmbernan di mi aki ta deportistanan del alma, anto nan a pidi mi dus mi a kumpli ku nan en todo kaso. Pa sigui papia di e Blue Wave aki mi a bisa bo kaba for di mañan Ta bai kuminsá ku aktividatnan atrobe den selebrashon, pasobra atrobe nos ta papia di selebrashon. Si nos no gana mes e promé wega, di dos wega, kua wega ku ta nos no gana, importante ta ku nos a selebrá ku nos a yega, nos a yega mundial. Anto esei a kaba ta algu ku mester keda selebrá i ta sumamente kontentu i orguyoso di dje. Anto e selebrashon aki na Kòrsou, esaki atrobe pa hinka tur hende den e ambiente di Blue Wave, ta inisiá tambe mañan den sentro di siudat kaminda anto Aqualectra ta bai sende e lusnan, ok. Nos tin nan ta bai sende e lusnan kinan. Mi sa si kisas bo por a tuma nota kaba di e bala grandi ku tin aya na Plaza Wilhelmina i tambe na Brionplein, esta Plaza Brion tambe tin diferente dekorashonnan masha grandi mes ku ya kaba na buta siudat. For di siman pasá esaki nan a keda buta den sentro di siudat. Anto mañan kuarto pasá di shete en punto nan ta hasi un invitashon tambe na pueblo di Kòrsou kompleto pa tei presente sea na Plaza Brion òf na Plaza Wilhelmina pa asina nan bai sende e lusnan den nos sentro di siudat. Loke ta great tambe di esaki ta sigur e impreshon, e imágen ku esaki tambe ta trese internashonalmente pa asina tambe pueblo kompleto, dus mundu kompleto por mira atrobe maske kon chikitu nos ta, ki grandi nos por selebrá i kon grandi nos por ta uní i tambe ku nos ta di bèrdat di kurason i alma i kurpa di tur manera nos ta sostené tambe nos selekshon ku e loke ku nan a logra. Ok, ah, nos mester bisa ku e dos weganan amistoso ku ta bai tuma lugá promé atrobe, ante bai promé atrobe ku e wega ku tin dia dieskuater, nos ta bai transmití esaki tambe na Tele Kòrsou, e wega amistosonan. Esun kontra Aruba, anto kontra e otro ta kontra kua? Uno mi sa ku ta sigur ta kontra Aruba, loke mi a indiká kaba ku si bo ta kere bisita na Kòrsou e ta tuma lugá, esei a kaba ta sold out, mi a komprendé. Pero nos ta bai check ta cua ta e otro cu nan ta bai hunga contra dje ta e otro wega amistoso tambe cu ta algo sigur interesante no ta un tipo ah esey ta contra di Scotland e di dos wega amistoso ta contra di Scotland pero ambos wega aki na bo canal Tele Curaçao Nos lo transmití esaki tambe pa nos kerido pueblo di Kòrsou. Yes. Pues esei tambe ta den sentro di siudat, pero sentro di siudat no ta solamente esei ta bai tin. Nan ta bai tin tambe, nan a yama esaki, bo por bisa un inner city, Blue Wave Inner City. Esei ta loke ku nan a yama, bo por bisa. Tur e aktividatnan en konekshon ku Blue Wave ku ta bai tuma lugá den e dianan ku ta na kaminda. Anto un di e aktividatnan klaro ta e sendimentu di lus ku ta kuarta pa seis shete mañan. Anto bo tin tambe diferente otro, pasobra ta kuminsá for di 28 te ku 30 di mei. Anto e kaminda ta bisa kinan ku Willemstad lo transformá den kurason vibrante di kultura, músika, moda. Ta bai tin entretenimento, claro, conexion cu Blue Wave Inner City Willemstad Festival. Dus esaki ta un festival completo, un evento cu aminda tur hende ta bon bini. Dus bo mester paga pa nada di eseinan. Otra banda, Punda, Pieter Mais, Carlo, Huntu nan tur ta bai yama, nan ta bisa esaki ta Inner City Willemstad lo forma e esenario pa un festival amplio ku lo pone e forsa, kreatividat i orguyo di Kòrsou den sentro. Durante tres dia e sentro di siudat lo transformá den un gran Blue Wave Experience, unda residente, empresarionan, artista, bishitante i organisashonnan lo reuní pa asina selebrá nos identidat i tambe partisipashon históriko di Kòrsou na mundial. Esaki ta un kolaborashon amplio pa desaroyo di nos sentro di siudat. Anto tin diferente trobe partnernan ku a partisipá na esaki. Di mes tin diferente sponsorsnan, entre nan MCB, e Ministerio di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, MEO, VVRP. Nan tur a kontribuí pa hasi esaki tambe un realidat. Lo iluminá e Willemstad kompleto den estilo di Blue Wave. Anto esaki trobe di parti di Aqualectra ku hasi esei posibel. Anto ta bai tin un programa variá. Dia djabièrnè ta bai tin un gran anochi di kultura. Anto ta bai tin entre otro esnan ku ta bai duna nan partisipashon na esaki, tin Tania Kross, Sontje Mercelina, Adjatey, Lloyd de Meza, Dibo D, Kev, Randal Corsen Orchestra, anto ta bai esei ta bai ta e anochi atrobe di músika ku ta djabièrnè bintinuebe. Anto e 30 di mei, 30 di mei ku ta djasabra, e djasabra ta bai tin diferente aktividat pa loke ta trata henter asuntu di Atrobe Fundashon Bicentini ta bai tei p'esei pa muchanan duna nan diferente workshop di futbòl. Ta bai tin atrobe shopping day, bo por kuminsá shop for di trempan tambe einan. Tin un boat parade, es un parada di boto ku ta bai tin den den Bahia di Santa Ana. I shetor ta bai tin un konsierto, hopi great esaki ta un konsierto tambe gratis di Jayon, e Jayon Blue Nation Free Concert. Anto mas despues di esei ta bai tin otronan ku ta bai kanta. Bo ta bai tin Keanu Manuel, ta bai tin un fashion show tambe riba brug brug ponton. Pues wanneer bo ta mira asina ki ta hopi aktividat ta bai tin e fin di siman aki. Anto klaro nos ke pa pueblo di Kòrsou kompleto partisipá na e bunita aktividatnan aki. Asina di bèrdat nos mustra kon orguyoso i kon nos ta sostené tambe nos selekshon i kon kontentu nos ta tambe. Ku partisipashon di nos selekshon na mundial. Ate ta terminá djasabra awor dies or ku One Flavors, ku esei ta e banda musikal aki ku ta bai toka den Punda. Pues asina bon pa bo tambe tuma nota atrobe di e skema, e orarionan i e aktividatnan ku tin e diferente orarionan pa wak kua di nan abo ta skohe pa bai. Atrobe Tin actividadnan pa hende grandi y tambe mucha den un un ambiente atrobe safe den nos centro di ciudad y esaki ta bay bira y ta pinta di ta algo sumamente bunita. Contento tambe cu tin e tipo di actividadnan aki tambe ta laga bo sigur yena bo cu un alegria enorme. Den otro informacion nos ta bay un rato pa. Nos ta bai un ratu pa World Ocean Day. Esei tambe ta riba esaki ta riba shete di yüni. Shete di yüni ta bai tin ta dia ku a keda nominá komo World Ocean Day, dus dia di oseano, oséano. E kaminda Carmabi ta bai para ketu na esaki. Carmabi ta hasi invitashon tambe pa hóbennan, muchanan i tambe adulto pa pasa aya na Piscadera entre dies or di mainta i kuater or di atardi. Anto asina bo ta bai haña un rekorido tambe na na Carmabi na nan Marine Education Center, esta nan sentro marítimo di edukashon ku tin na Piscadera. Tambe bo por hasi reservashon pa asina hasi un rekorido di kayak den e mangrovenan tambe ku tin aya na Piscadera Bay. Akinan bo ta tuma nota tambe di un QR code ku bo por scan pa asina hasi bo reservashon pa bo hasi e rekorido i tambe pa asina abo por join nan, esta forma parti tambe di e selebrashon di World Ocean Day. ku ta tuma lugá djadumingu shete di yüni for di dies or di mainta te kuater or di atardi. Ta hopi importante tambe pa bo haña tur e informashonnan aki. Nan ta haña atrobe ta gratis pa bo partisipá Na e rekorido ku ta bai duna bo informashon atrobe aktividatnan, diferente aktividatnan ta bai tin pa grandi i chikí. Bo ta hasi atrobe bo por bai den e kayak tòg den e mangrovernan, ta bai tin workshopnan di snorkel pa muchanan i tambe diferente presentashonnan ku Carmabi i otro organisashonnan ta bai duna. Tambe nan ta bai mustra tambe un dokumentario ku yama Ocean. ku tambe bo por bai wak serka nan einan tambe di un manera gratis. E meneer a bisa kaba e sentro ta habrí for di shete or shete di yüni e ta habrí e ora ei for di dies or di mainta te ku kuater or di atardi. Anto tin sierto atrobe di e aktividatnan ku ta bai tin ku bo tin ku registrá p'e. Dus sierto kos bo por kana drenta foral pa haña e rekorido gewoon den e sentro bo por djis kana yega einan. Pero tin sierto di e aktividatnan, vooral esun di kayak por ehèmpel, ku bo tin ku scan e QR code. Yes, e QR code. Yes. Scan e QR code. Anto asina bo por hasi bo reservashon pa por ehèmpel bai den e kayak. Laga nos sigui wak akinan. Nos a bai un ratu tambe pa otro informashon papiando atrobe di naturalesa, nos animalnan, loke ta dierenasiel. Dierenasiel tambe ta buskando boluntario. Nan tin basta tempu kaba ta buskando boluntario. Nos mes a hasi un bishita na dierenasiel pa mira tambe i mustra nos televidentenan ta kuantu ta e aktividatnan òf ya tantu tareanan bo por bisa ku tin di keda hasi aya na e asil. Asina pa kuida e bestianan, limpia kouchi, pero tin partinan atministrativo tambe ku tin ku keda hasi aya na dierenasiel. Anto E dierenasiel aki ta draai completamente a base di personanan cu ta haci trabou aki boluntario. Nan tin mester di hende entre otro pa haci trabou di kantoor, ese parti administrativo. Nan tin mester di hende pa yuda nan cu maneha e social media, esta nan Instagram, nan Facebook, pa asina post y pone informacion pa keda tene e Ya bo bisa ki nan e informashon di e asil aki bibu serka tur hende tambe. Tambe nan mester di hende pa saka potrèt, dus nan mester di hende ku ta saka potrèt i ta graba video, pa asina tambe nan por pone historianan tambe i post nan i tambe por splika tambe kiko tur e asil ta hasi. I tambe. Nan mester di hende eigenlijk tambe ku ta gewoon gusta bestia. Si bo por sosialisá ku bestia, si bo ta gusta bestia, tambe nan tin mester di abo por bin yuda. Anto esaki ta great pasobra abo ta bisa kiko ta bo tempu ku bo ta ku bo ta available, bo ta obteni òf ya bo ta available ku bo por atrobe, dianan ku bo por, orarionan ku bo por. Kua ku ta esun di mas ménos ku ta. Pa nan ta bon e ta e ta e ta yuda no. E ta bisa elke hulp groot of klein maakt een wereld van verschil. Dus kualke yudansa, kualke sosten ku abo por duna, chikitu sea ta chikitu òf grandi, esaki ta hasi un diferensia grandi. Dus si e yudansa ta chikitu, E ta hasi un diferensha grandi si. Anto tin mester di dje. Anto nos sa tambe ku kada bes di nobo ta keda haña bestianan ku ta keda desampará, bentá òf maltratá kada bes di nobo i nan ta yega na e asil aki. Dus e bestianan ta keda bira mas hopi hopi bia. Nan ta pidi asta pa hendenan ku ke adoptá e animalnan aki bo por hasi esei pa asina yuda baha e peso, e preshon ku tin tambe na e asil. Pero bo ta mira ku ta bira hopi. Anto no solamente kachó, pero tambe pushi bo ta haña ku ta yega hopi aya na e asil. Anto ta p'esei tin mester di abo si bo ta un dierenliefhebber, si bo ta stima bestia, si bo por hasi esaki yuda nan. Anto tambe yuda ku kuminda, esei tambe ta loke ku nan ta pidi. Tuma kontakto. Laga mi wak nan ta pone nan informashonnan aki riba nan, pero bo por subi atrobe riba e Facebook page di Dierenasiel Kòrsou. Anto asina bo por haña mas informashon, sea bo ta tuma kontakto ku nan via nan number di telefòn, bo ta whatsapp nan, anto bo ta wak e ora ei kiko tur nan tin di ofresé na abo komo boluntario. Anto atrobe semper mi ta bisa loke ku e parti atrobe pa bo ta tin un bida. Completo, fulfilling, manera nan ta bisa na ingles, e palabra na papiamentu mi no sa awor aki, e un bida atrobe completo cu ta yena bo, esaki tambe ta parti di yena bo mes i tin un propósito i anto ku bo ta haña bendishon tambe esei ta dor di duna bèk, duna bèk na bo komunidat i duna bèk na un otro ta un sosten, ta un bendishon den bida di otro, e por ta un hende pero e por ta bestia tambe, ok. Pues tuma kontakto ku nan pasobra nan tin mester di bo tambe nos dushi televidentenan. Otro informashon nos ta bai un ratu mas liye mes, segun mi nos a mustra bo. E stampianan tambe di Blue Wave algun tempo pasá, segun nos a saka potret kaminda ku a hasi entrega di e stampianan di Blue Wave aki na e ministernan, esta na gobièrnu di parti di CPOS. Anto awor aki nan a pone potret ku bo por wak kon e stampianan ta mustra. Nan mi wak si nos tin e potret di e stampianan aki. Atrobe masha masha great mes atrobe nan ta collectors items esa ku bo ta kolektá esnan ku ta kolektá sampia tin hopi hende ku ta kolektá sampia mi sa si ainda e hobennan ta riba tin kolekshon nan ta kolektá masha mas manera antes pero antes tabata ta algu ku tabata hopi in mi wak si e no tin ah okay no awel aki rato nos ta mustra nan nos ta tin pues esei tambe asina nos ta. Sí, nos a tin e Kids Disaster ku nan tabata tin atrobe e workshop di duna muchanan informashon riba desasternan di naturalesa ku por tuma lugá. Anto esaki a tuma lugá siman pasá. Nos a papia di dje. Anto aki nos tin algun foto di kon e dia ei a bai. Anto tabata tin e grupo di e hóbennan ku a partisipá na esaki. Anto Servisio Meteorológiko tabata esun presente ku a bai duna informashon riba diferente desasternan entre otro. Ku por a tuma lugá aki na Kòrsou. Tabata un kolaborashon di e Servisio Meteorológiko huntu ku VVRP. Nan a partisipá den e eksposishon dirigí na mucha i hóben, unda esaki tabata organisá pa ADRA, anto ku enfoke riba preparashon pa temporada di orkan 2026. Ku ta un dis aki, pasobra ta promé di yüni ta kuminsá ku temporada di orkan tambe. E mediante nan. Nan a duna presentashonnan interaktivo, muchanan a hasi pregunta, tabatin premio ku a keda entregá na e muchanan. Anto e muchanan a siña mas tokante orkan i tambe kon pa prepará nan mes pa e próksimo temporada di orkan aki. Anto bo ta mira ku e muchanan tabata hopi aktivo, hopi dinámiko, nan tabata tin hopi interakshon atrobe tambe ku esnan ku a bini pa duna e informashon aki. Anto esaki ta robe ta un inisiativa masha. Masha bon mes pasobra e muchanan tambe tin ku ta prepará, nan tambe mester sa di esakinan. Anto ku nos mester pensa ku esaki ta leu, ver van ons bed, leu for di nos, pasobra ta kosnan ku por pasa, oke. Yes, momento tambe televidente pa nos bai pa un espasio komersial, nos ta bai pa un break kòrtiku asina, anto ora nos ta bèk nos ta bai mesora tambe pa duna bo e notisianan pa awe mainta. Y nos ta continua televidente, nos kier a yama un feliz mainta tambe na esnan cu awor a drenta den sintonia di loke ta Moro Bon Dia tambe a traves di TCFM 93.3. Unda cu bo ta tambe feliz dia pa bo. Anto laga nos bai trankil si bo ta den trafico, mesa. Chill, trankil, manera mi bisa semper, no tin pura. Anto, sa hopi bia berdad tin hopi preshon ku bo ke sali, bo ke yega, bo sali antes di lat, ta kosnan ku por pasa, pero si bo ta lat, bo ta lat kaba, entonces awor aki gewoon trankil numa. Man trankil, kòrda, no kòrda riba bo so, pero riba e otronan tambe ku ta hasi uso di nos kareteranan. Laga nos bai mesora tambe pa duna bo e promé informe lokal, notisia lokal pa awe mainta, esaki ta di parti di Ministerio Públiko. Kaminda nan ta duna di konosé ku nan tin e promé aplikashon di akuerdonan prosedural na Kòrsou, esaki den kaso penal grandi. Pa promé bia na Kòrsou, Ministerio Públiko a sera akuerdonan prosedural den un kaso penal grandi. E desaroyo aki ta marka un paso importante, segun Ministerio Públiko, den modernisashon i tambe efisiensia mas leu den atministrashon di hustisia penal di e pais. Aki nan atrobe bo por papia di e parti di digitalisashon i tambe modernisá. Meskos ku ayera nos a para ketu tambe na e parti di korte, anto aki nan Ministerio Públiko tambe. E kaso ta trata di. sospechonan di enbolbimentu den importashon di tráfiko, trafikashon di droga, labamentu di plaka i tambe trafikashon di arma durante un periodo di vários aña. Akuerdonan prosedural ta destiná pa manehá kasonan penal na un manera efisiente, transparente, kuidadoso i ku tur rèspèt pa e derechonan di e partidonan den e proseso òf e rekisitonan di un huisio hustu. Aunke ta hasi palabrashon aki entre Ministerio Públiko i Defensa, Korte no ta mará na esaki. Hues di un manera independiente ta evaluá si e akuerdonan ta apropiá i hustu, anto den e kaso aki hasi palabrashon pa loke ta trata e prosedura i areglo di kaso penal. Pues ta palabrá esei ante e ora ei. Dus e prosedura ta bira ku ta palabrá atrobe, ta drenta den akuerdo tambe ku e sospechosonan tambe. Pues Ministerio Públiko ta drenta den akuerdo ku e sospechosonan. Entonces esaki ta algu ku ta promé bia a tuma lugá aki na Kòrsou den un kaso penal grandi. Esei ta loke ku nan ta trese. E puntonan bo por bisa ku ta keda palabrá òf a keda palabrá ku e sospechoso ta entre otro ku e ta apstené di entregá petishonnan pa mas investigashon, ta retirá petishonnan entregá anteriormente pa investigashon, no ta presentá niun otro argumento di defensa basá riba prueba, no ta duna mas deklarashon i ta distansiá su mes for di ophetonan ku ta konfiská i ta distansiá su mes for di su bienesnan. Pues esei ta puntonan ku a bini dilanti den e akuerdo ku a drenta ku e sospechoso. Anto a kambio di esaki, Ministerio Públiko a hasi palabrashon pa loke ta trata e demanda di kastigu. A tene kuenta tambe ku e gravidat di e echonan, anto e ròl di e sospechoso i e benefisionan tambe ekonómiko prosedural ku ta surgi for di e akuerdo ku nan a yega na dje. Pues esaki ta algu nobo, inovativo den loke ta trata prosesonan di hudisial bo por bisa aki na Kòrsou. Esei ta informashon di parti di Ministerio Públiko. Den otro informashon, kedando riba e parti di hustisia, e parti hudisial aki, Ayera nos a nos a ricibi kinan comunicado di parti di cuerpo policial ayera caminda ta papia di un fallecimento. Awor ayera of antayera informacion tambe di nos akinan di nos reportero tambe policial señor Injomar Scope a duna di conoce el a raporta tambe fallecimento di un turista sambuyador. El a bisa kinan prome eigenlijk e no a fallece e informacion a drenta cu el a yega cu problema akinan. Den awa, el a guli hopi awa, anto mester a mand'é of el a bai tambe CMC, Curaçao Medical Center, pa asina e haña mas asistensia médiko, pa asina wak si e por a sobreviví. Pero ayera den oranan di anochi, pa ser eksakto binti pa ocho, sentral di polis a risibí informashon ku personanan tabata Tratando na reanimá un sambuyadó den área di Rif, esei ta loke a pasa djaluna, esei nan ta bisa. Enton na yegada di e unidatnan el a bin a bin topa en bèrdat algun persona na kantu ku tabata reanimando e hòmber. For di deklarashon di un un otro hòmber ku e víktima tabata huntu kuné, polis a komprondé ku nan dos tabata sambuyando na un distansia for di kosta i dado momentu e hòmber no tabata reakshonando. Mesora. E kompañero a saka e persona aki for di awa, anto na el a pon'é un kantu, miéntras ku ya e tabata for di su konosementu. Personal di ambulans ku a yega rápido na e sitio a kontinuá ku reanimashon pa despues transportá e hòmber ku ta un turista, manera nos a bisa kaba, den situashon hopi krítiko pa CMC, pero mas lat a drenta e tristu notisia Ku e persona aki, turista aki, sambuyadó, a bin fayesé. Anto esaki ta algu ku nos a yegi papia di dje hopi bia pasobra ta basta kaso ku a tuma lugá di turistanan ku ta sea sambuyá òf ta bai landa ku ta fayesé tambe pa un òf otro motibu ku nan ta guli hopi awa, haña nan ku situashonnan ferfelu den awa. Awor ta kosnan ku por pasa, anto ta algu trobe ku nos tin ku tene kuenta kuné tambe. Nos a papia tambe ku CTB riba henter e asuntu aki ku a keda di pone atrobe Of ya bini ku un maneho, un manera di kòntròl i seguridat tambe na playanan aki na Kòrsou. Nos no sa kon a para ku esaki. Tin mester esei tin partinan atrobe hopi ya di maneho huntu kuné tambe i mester tin plaka pa sostené esei tambe. Den otro informashon di polis tambe polis ta pidiendo búskeda di un dama. Anto e dama aki yama Mijolèn Valerie Tamara Martes ku a nase na Hulanda. Ok, dus nos a si mi tin e foto akinan pa mustra bo tambe televidente, pero gente ta trata akinan di Mijolèn Valerie Tamara Martes, nase na Hulanda dia ocho di novèmber na aña diesnuebe nobenta i tres. Anto Mijolèn a keda raportá komo pèrdí for di Oktober 2025. Sa ke bo mira ke nan ta for di aña pasá a raportá su ya su pèrdida ku e no t'ei. Anto na momento ku e tabata di bishita, dus el a bin Kòrsou di bishita, anto e no a regresá Hulanda bèk, mi ta imaginá. Den e kaso aki esei ta for di aña pasá òktober, anto bo por tuma nota di un foto di dje, sa mi ta imaginá ta su foto di un di su identifikashonnan. Anto e tin un altura di un meter sesenta, e tin postura mediano, koló di kueru maron kla, e tin un kara, forma di kara oval, anto e tin un tatú na su pols robes. Anto den kaso si abo por señalá e òf bo por a tuma nota di dje, bo por a mir'é pasa òf algu, por fabor tuma kontakto mesora ku polis na nuebe diesshete. Esakinan bo por mira e kara tambe tin kabei un tiki krul, mi ta imaginá un kabei natural, kolo kabei pretu, su kolo di kueru ta maron kla, kara oval. Anto ta for di aña pasá òktober 2025 el a keda raportá komo pèrdí, anto ta na momento ku e tabata aki na Kòrsou di bishita. Anto awor aki kuerpo polisial ta saka e anunsio atrobe pa asina por yuda haña Mijolen Valerie Tamara Martes, nasé na Hulanda di ocho di novèmber 1993. Nos ta spera ku por ya yuda haña Mijolen bèk tambe por e por yega su kas sano i salvo. Siguiendo den loke ta búskeda, nos a bai un rato pa Boneiru, aya na Boneiru tambe nan a saka un ya informacion kinan di un buskeda di un ya un kite surfer e ta e su nomber ta Augusto Corrente anto e ta wordo yama tambe e alias tambe el rojo anto segun mi aki ta for di den fin di siman ya caba a saca informacion cu ta buscando e kite surfer aki cu ta señor Augusto Corrente Rojo. Nan ta bisa si bo no, si bo tin algun informashon, please tuma kontakto na e numbernan. Bo ta mira ku nan tin dos number pa tuma kontakto ku nan mesora. E ta keda pèrdí òf nan ta buskando e for di komienso di mei. Dus eigenlijk nan a mir'é for di komienso di mei. El a desaparesé durante di un, ya ora e tabata hasiendo kitesurfing, kaminda e tabata krusa for di Las Aves, Venezuela pa bai Boneiru. Interesante. Anto E ta hopi, nan ta bisa kinan, lo su perfil nan ta bisa kinan, su profile. Augusto ta, e ta hopi experiencia den loke ta kitesurfing. Anto e tin hopi sabiduria sigur pa loke ta trata e awanan ku tin aki bandanan tambe. E tin, nan ta bisa kinan ku both his kite and board were recovered. Dus su, ya e kite su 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 fli i tambe e board e loke ke ta usa, e tabla ke ta usa pa e surf riba dje, tur dos nan a bin haña intakto na kosta di Boneiru. Anto eseinan ke men ku el a hasi un, el a baha, dus el a yega. El a yega. Dus ta p'esei nan ta pidiendo vooral atrobe e habitantenan di Boneiru ku si bo a mira e meneer aki, ku ta Augusto Corente. El Rojo pa asina tuma kontakto ku e dos number telefòn. El a sali for di Venezuela, anto e tabata bayendo direkshon di Boneiru. Anto manera a bisa e su tabla ku e ta usa pa e surf riba dje i tambe e fli ei aki a bin nan a bin hañ'el na kosta di Boneiru. Den otro informashon ku nos tin, nos ta bai un ratu pa e yerba nobo ku a keda butá tambe den Den e área di na un vèlt na Mahuma, esaki ta sigur algu hopi, hopi bunita, hopi importante tambe, anto positivo sigur, pasobra atrobe ta mas atrobe, oh ok no, nos ta debe besei, nos ta bai debe un djis aki, pero ayer en todo kaso a tuma lugá e apertura bo por bisa kinan kaminda ta bai kuminsá pone yerba nobo tambe na e vèlt na Mahuma, kaminda gobièrnu di Kòrsou tabata tei tambe pa asina hasi e apertura aki. Un mas vèlt. Di deporte pa nos hobennan, pa nos adultonan tambe, pa asina nan por practica deporte sigur. Otro di e veldnan sigur tambe cu bo por wak ta e veld di e veld tambe cu tin na Koraalspecht tambe, bo mira masha bunita mes, esey tambe ta uno cu a keda bunita desaroya tambe pa haci deporte riba dje. Nos a bai tambe pa otro informacion, nos a bai un rato pa CTB, pasobra CTB a firma un Memorandum of Understanding, un acuerdo, esaki cu COIA pa un futuro mas berde y sostenibel, ok. Riba Dia Internacional di Biodiversidad. Biodiversidat, kual ta keda konmemorá dia 22 di mei, e Ofisina di Turismo Kòrsou, esta CTB, nan a firma un Memorandum of Understanding ku Curaçao Outdoor Industry Alliance, ku ta COIA. Nan ta asina fortalesé tambe Kòrsou su kompromiso ku turismo sostenibel, pa asina tambe konservá nos medio ambiente i tambe e inbolbimentu di komunidat den henter e asuntunan aki. E kolaborashon ta alineá ku un ku e resolushon i tambe prioridatnan identifiká durante e National Tourism Conference na aña 2024. Anto e metanan di CTB su departamentu di produkto stipulá pa aña 2026. Ku e akuerdo aki, tur dos organisashon ke sigui posishoná Kòrsou komo un destinashon kaminda turismo, biodiversidat, herensia kultural i tambe protekshon di medio ambiente tur ta kana huntu. E akuerdo a keda firmá den presensia di minister di Medio, anto tambe Muriel de Bruin ku ta di CTB i tambe e presidente di COIA. E áreanan E áreanan ku a forma parti di e MOU ta entre otro e restorashon di maneho ekológiko, edukashon i defensa ambiental, integrashon di turismo sostenibel i tambe enbolbimentu di komunidat. Pues esaki tur ta bai tuma lugá, e dos partidonan a komprometé nan mes pa traha huntu pa krea un impakto positivo pa tantu nos komunidat lokal komo nos turistanan. Hopi importante esaki di despues ku nos tin par di dia kaba ta papiando riba henter e asuntu aki, diferente parlamentario tambe ku a bini ku e informashon aki ku mester tin balansa entre e komunidat i tambe e turistanan, mirando atrobe e akohida ku nos ta hañando di kantidatnan grandi di turistanan ku ta bishitando nos isla, pero mester tin e balansa atrobe e bienestar pa tur dos banda i tambe kòrdando atrobe riba loke ta nos rekursonan, nos parti di naturalesa tambe, algu ku ta di sumo importansia. Laga nos wak kiko nos ta bai kontinuá kuné tambe. Pues esei ta CTB, atrobe esaki ta un Memorandum of Understanding, dus esei ta e promé paso den loke ta bin ku bai bira e akuerdo pa asina Kuminsá tambe ku e parti duradero sostenibel pa tin un turismo sostenibel i duradero pa aki na Kòrsou. Informashon tambe nos tin pa bo di SER. SER atrobe a partisipá na un enkuentro internashonal. Anto awor aki nan tin e pregunta mas tantu riba kon aki na Kòrsou nos ta bai sòru atrobe pa se hóbennan e parti laboral Pa nan ta atrobe bo na altura kon pa traka e parti di inteligensia artifisial, ok. Anto na un enkuentro regional na Montevideo, ser di Kòrsou a enfatisá e nesesidat pa asosiá enseñansa, polítika laboral i koheshon sosial. Esei ta loke ku nan ta boga p'e i ta papia di dje aki. Esaki sigur den un region kaminda inteligensia artifisial, esta AI, IA. Migrashon, desigualdat ta transformá mundu di trabou di un forma aselerá. Anto Kòrsou ta dilant pará dilanti e pregunta di karakter urgente, esaki na nivel di maneho públiko. Anto esei ta kon atrobe pa garantisá ku hóbennan, hende muhé i trahadónan no ta keda atras den e transformashon aki. Dus pa atrobe esaki yega serka nos hendenan riba e desaroyo di inteligensia artifisial. E pregunta aki tabata sentral durante e partisipashon di e Konseho Sosial Ekonómiko, esta ser, na un enkuentro internashonal di konsehonan ekonómiko i sosial i tambe di parti institushonnan di diálogo sosial. Pues eseinan a para ketu na dje. I tambe segun ser e temanan aki ta konvergí den un tarea sentral kaminda mester fortalesé e konekshon entre enseñansa, fakultatnan, merkado laboral i tambe mobilidat sosial. Igualdat di derechi ta nesesario Pero e no ta sufisiente. Oportunidatnan real pa hende muhé ta eksigí aseso efektivo na enseñansa, trabou, formashon, liderato i tambe partisipashon den toma di desishon. Enseñansa, formashon profeshonal i tambe kapasitashon durante henter bida no ta e temanan sekundario. Nan ta kondishonnan fundamental pa independensia ekonómiko i partisipashon signifikante. Anto pa un ekonomia chikí, habrí i multilingual, Manera esun di Kòrsou, e inteligensia artifisial ta, promé ku tur kos, un kuestion di maneho públiko. Anto ta bisa ku e manera ku skolnan òf dunadónan di trabou, trahadónan i gobièrnu ta respondé na e transformashon digital lo yuda determiná si teknologia ta habri mas oportunidat òf al kontrali oportunidat òf al kontrali ta profundisá tambe riba e loke ta e eksistensia òf riba e merkado laboral eksistente. Pues esaki ta eigenlik un punto ku nan ta para ketu na dje riba e parti di inteligensia artifisial, kon ta hinka esaki den enseñansa, kon ta hinka esaki den e sektor laboral aki na Kòrsou, mirando atrobe ku esaki ta keda usa ta algu ku ta bin ku bai bira normal tambe. Anto kon tin ku eigenlik di bèrdat hasi uso di e inteligensia artifisial aki na un manera atrobe responsabel? Laga nos Laga nos bai mesora tambe pasobra ayera nos a para ketu riba e konferensha di prensa ku lo mester a tuma lugá. Anto e konferensha di prensa aki a tuma lugá tambe ayera mitar di diesdos kaminda e Ministerio di Hustisia ta habri, ta lansa bo por bisa kinan e kampaña tambe Mi motibu pa sirbi mi pais kaminda ke reklutá atrobe hóbennan pa asina bai traha den kualke un di e funshonnan den e kadena hurídiko hudisial aki na Kòrsou, entre nan KPC i tambe trahadónan den servisio di seguridat aya na SDKK. Laga nos ban skucha parti di e konferensha aki tambe. Tres organisashon den Ministerio di Hustisia, esta Kuerpo Polisial Kòrsou, Brandweer Kòrsou i tambe SDKK a uni forsa pa asina i por bai reklutá personal den nos komunidat. Ta trata kinanan di personal hóben, pues nos hóbennan pa asina i por kuminsá ku e estudionan di pa bira polis aspirante, dos pa bira aspirante di personal di seguridat pero tambe pa bira aspirante di bombero. Nos a uni forsa dikon pa un par di motibu, primeramente pasobra nos ta un ministerio, p'esei nos ke sali tambe komo un ministerio, esta Ministerio di Hustisia, di dos naturalmente esei e ta yuda ku baha e gastunan mirando ku tres organisashon ta uni ku e mesun meta, esta reklutá mas personal i alabes tambe mirando e echo ku tur e tres organisashon uniformánan aki tin e mesun reto ku ta falta di personal pero tambe e reto di enbehesimentu ku nos tin aktualmente den diferente organisashon den Ministerio di Hustisia pero muy principal tambe e tres organisacionnan aki. Y p'esey ta hopi importante pa nos por cuminsa recluta agresivamente y yena e aparato cu mas personal. Diferente desaroyo andando den Ministerio di di Husticia sigur riba e tereno di digitalisacion y tambe automatisacion, pero semper bay nos ta keda tene cuenta si cu den Ministerio di Husticia e trabou cu ta importante, e trabou cu comunidad. ta verwagt di nos ta un trabou di e hende i kaminda ku e hende ta sentral. P'esei, for di dia 30 di mei aki nos a start mesora ku e kampaña aki, kaminda ku ta bai tin un evento en grande. Nos ta bai tin diferente evento, un ku ta hopi importante ta ku ta bai Invitá esnan interesá pa forma parti di e famia di hustisia pa bini i bin solisitá. Nos ta bai tin personal na e eventonan para kla ku kòmpiuter i e otro fasilidatnan ku tin mester pa asina por yuda i duna un man na esnan ku ke solisitá. Esei ta unu. Alabes nos ta bai tin diferente otro evento, por ehèmpel por menshoná Punda Vibes Kaminda ku komo Ministerio di Hustisia sigur e tres organisashonnan aki ta bay ta hopi visibel pa asina di un forma agresivo nos reklutá mas personal. Banda di esei tambe nos ta bay tin un evento di bootcamp, un evento tambe deportivo kaminda ku bo ta kuminsá haña e feeling kon ta traha na e tres organisashonnan aki. Nos ta bai tin tambe e dianan òf e simannan kaminda ku e tèstnan ta bai tuma lugá di un forma tòg mas mas no mas kòrtiku pero di di un den un periodo mas kòrtiku. Hopi hende a eksperensiá ultimamente ora ku bo solisitá pa un dje organisashonnan aki ku e proseso di solisitut ta dura entre unu i un aña i mei. Nos a sabi e ora ei na hasi e periodo aki aun mas kòrtiku, ya asina ei na un forma mas lihé nos lo por bai over na reklutá. Nos a uni forsa komo servisionan den hustisia i sabiendo komo servisionan ku ta traha estrechamente huntu ku otro, nos sa e retonan i nesesidatnan ku nos kada un tin. I no tin nada mas dushi ku ora nos tres i otro organisashonnan ku ta traha huntu uni forsa pa nos por hasi loke nos mester hasi. E di dos motibu ku mi ta pará hopi kontentu i satisfecho akinan ta ku nos ta hasiendo e yamada di e manera ku mester ta. Mi ta kere fei 2023 minister a duna e permit pa nos komo organisashonnan por a reklutá persona, pero mi ta kere e manera ku nos a bin ta propagá no tur ora tabata e mesun atraktivo pa e grupo di hende ku nos ta fiha riba dje. Ta p'esei nos sa awor aki ku e kampaña aki lo bai ta di un forma ku el e bai laga nos bisa mishi sigur ku e grupo ku nos ta focus riba dje. I papiando di e yamada aki mi ke indiká ku ora bo nos nos esunnan ku nos ke mishi kuné eigenlik ku nos ke yega na dje ta esunnan ku ta sinti ku nan ke sirbi nan pais pa hasi un diferensia, pa kontribuí na siguridat di Kòrsou, pa forma parti di algu mas grandi ku ta e sektor di hustisia i tambe den e proseso naturalmente krea un futuro pa bo mes. Ora nos tende SDKK, tur hende ta pensa riba wardadó di prezu, gevangenbewaarder. Aktualmente nos ta yama nan penitenciair inrichtingswerker. Pero esei mi ke mi kier a trese hopi duidelijk ku nos ta en buska di agentenan di seguridat, beveiligingsmedewerker, ke menti kaminda bo ta bay traha bou di e poot spesifikamente di seguridat. Ta riba esei nos ta focus den momentonan aki. Ora nos yega na e parti ei nos nos ke mi ke elaborá hopi duidelijk kiko e parti di seguridat ta enserá den SDKK. Nos tin e parti seguridat interno i nos tin e parti seguridat eksterno. E agentenan di seguridat interno ta esunnan me paden di muraya ku ta sòru pa e seguridat na diferente di nos departamentunan interno. E problema ku e papia di e seguridat eksterno ta esunnan ku ta pafó di muraya òf otro proyektonan ku nos tin pafó di gevangenis, SDKK, ku nos mester beveiligingsbeambtenan pa hou toezicht riba e totalidat. Den e parti di interno nos tin un gru awor ku nos ta volop bezig ku e parti di resosialisashon. E parti di resosialisashon ku ta masha masha di vital importansha pa e organisashon. Esei tambe ta bira parti di e tarea di agentenan di seguridat. Ke men di kaminda na tur e werkplaatsennan i opleidingslokalenan nan ta visibel pa nan tene toezicht pa hinter e parti ei kana bon den e kuadro ei. Pa bo por solisitá i bini na remarke pa e funshon hulpverlener, aspirant hulpverlener. Na Brandweer Kòrsou bo mester tin mínimo diploma VSBO PKL òf ekivalente. Tambe bo mester tin mínimo 18 pa 35 aña. Nos focus ta tòg pa wak e hóben, hóben adulto, komo ku e trabou di bombero ta un trabou hopi pisá i peligroso. I bo mester tin nashonalidat hulandes, mesun kos ku mi otro koleganan. Anto rijbewijs B tambe. Na momento ku bo drenta servisio, anto bo pasa e tres añanan di lès pa bo bira bombero, dos aña i algu. Despues nos lo sòru, nos mes lo sòru komo servisio pa bo haña rijbewijs C, rijbewijs D i mas despues rijbewijs E tambe. Kiko ta rekerí di bo? Ta rekerí Pa bo ta un persona mentalmente hopi fuerte. E trabou di bombero manera mi a indica caba, e trabou ta un trabou di peliger, e trabou ta un trabou hopi pisa. Esey ta exigi tambe cu mentalmente bo ta fuerte. Fuerte pa tur e cosnan cu bo ta experiencia haciendo e trabou, pero mi por bisa bosnan cu dor di forma parti di un team, Anto ku bo tin abilidat pa traha huntu, esaki sigur sigur e ta fásil pa bo pasa den. Bo mester ta físikamente fuerte tambe, m'a indiká anteriormente kaba ki trabou ta pisá. Manera bo san sa ku laga bisa unda ku bo bira na Kòrsou aki e leinan labor ta protehá tur trahadó. Si ta nifiká tambe ku un persona no tin mag hisa mas ku 23 kilo, e no tin mag traha den mas kayente ku 50 grado Celsius, e no tin mag traha riba altura. Pero netamente eseinan ta e trabou di Brandweer Kòrsou, di un bombero. En p'esei tambe nos a tèst e parti físiko di tur persona ku apliká pa e funshon. Anto tambe natural bo mester tin abilidat pa komuniká na papiamentu, hulandes i ingles. Parti importante tambe mesun kos ku mi dos otro koleganan, tur persona ku apliká nos ta hopi altu den nos organisashon pa bo ta íntegro. Tres. Asina tambe bo por a scucha parti tambe di e conferencia di prensa cu a tuma lugar ayera, caminda atrobe ta buscando atrobe hobennan pa forma parti di e cadena hudicial, entre otro pa loke ta cuerpo policial, brandweer y tambe wardador di preso, esta seguridad den SDKK. Pues esey e aplicacion a habri y ta buscando mas y mas di e hobennan pa asina participa den e cadena hudicial aki. Den otro informacion nos ta bay un rato pa loke ta salubridad. E sindicato cu ta representa tambe trahadornan den salubridad CBV nan ta insisti pa pone cu nan ke pa pone tur atrobe e asunto cu ta regarda ambulance. Esaki cay directamente bou di e minister di GMN. E presidente di e sindicato ta enfatisa pa pone e servicio bou di otro. Pa no pone e servisio bou di otro funshonario di salubridat, pero e kepe kai direktamente bou di e minister. Laga nos ban skucha e relato aki. E template ta kla, pero manera tur hende sa nos komo sindikato CBV nos ta traha riba kosnan sigur. Nos a pidi pa nos haña un tijdframe kon hinter esaki ta bai kana ku fecha, ku ora, ku dia, kon hinter ta bai hinka den otro, pasobra bo no ta kue un aparato solamente ponele den gobierno y manera nos a pidi nos ke pa e kai directamente bou di e minister, pasobra nos tur sa ku ora bo ta papia di salubridad bo ta papia di ekiponan ku si e daña of un kos kibra of algu ta ekiponan ku mester tin. E momento ei. Keme nos no por bai traha komo abolans ku bestelbon, nos no por bai traha manera otro identidatnan den gobièrnu. Keme e ehersisionan ei tin ku keda tuma lugá, pero si nos ta bai yega ku desèmber aki mi ta kere manera nos ta kanando ku sigur sigur e landsbesluitnan lo ta kla, tur hende lo tin esaki den nan man, anto e bòdi si pa binti 27 tur kos lo ta in place. Pero E ta hopi lucha, e ta hopi sacrificio, anto mi ta bisa e no ta facil. Papiando di lucha, sacrificio, ki tin di berdad bosnan ta bay yendo un referendum tambe pa ambulans? Nos por bisa cu for di dies dies dies, momento cu ambulans a kita for di SEMS, For dje momentu ei a keda hinter e konteksto aki kon el a keda kana. Nos tin solamente tres aña komo sindikato CBV ku e miembronan a aserká nos i nan a pidi pa nos a bira sindikato. Santa e sindikato ku ta representá nan en totalidat awor aki? Nos por bisa ku nos tin e mayoria di miembro den momentunan aki, anto nos por bisa pa e motibu ei, eigenlijk netamente ora bo ta kana un parti di transishon. Mi ta bisa e sindikatonan si mester por wak den mesun direkshon. Si kada sindikato tin nan mes pensamentu, nan mes ta mira un otro manera kon ta hasié. Si nos sigui asina na mesa anto nos no ta ban yega na un konklushon ku nos ta hasiel pa e trahadó su bienestar, siguramente nos lo no bai duda pa skohe esei, pasobra ta tres aña nos tin ta kanando ku esaki i tres aña tur hende a mira un kambio. Pasobra ta fo'i dies dies dies. E labatiba aki tei kaba. No ta ayera, no ta antayera. Awor nos a kuminsá mira ku e ta hañando e bòdi, e aklarashon i e loke ku e trahadónan a pidi. Anto nos no ta bai laga niun otro hende su pensamentu ku no ta e pensamentu di e trahadornan. Kòrda bon, sindikato CBV semper ta vosiferá e pensamentu di e trahadónan, no e pensamentu di e presidente. Minister tambe ta riba mesun kaminda ku bo? Nos por bisa ku ora nos a tresé na mesa, pasobra semper ta nos achterban ta disidí. Minister tambe a bisa ku si tin ku yega einan, e tambe no por keda sin bai di akuerdo kuné, pero nos ta bisa un bia mas, si nos por yega na otro na e reunion ku nos ta bai tin aktual, ku tur direkshon por bai den mes kaminda, nos no tin problema ku esei. Pero si un bia mas kada un hende ta vosiferá algu diferente, nos si tin ku sigui ku e trayekto aki, pasobra nos a bin ta hasiel e tres aña, nos tin éksito pa kuné. Nos sa ku ta tin hopi traba, bèrdat. Tin kos ku no a kana, pero nunka nos no a entregá. Anto awoki tambe, n'e final aki, nos no ta bai daña nada, nos no ta bai hasi kambio, nos no ta bai entregá tampoko pa duna e trahadónan loke nan ta meresé. Bo ta sinti ku tin un trankilidat den e trahadónan aworakí? Nos por bisa ku n'e momentunan aki ainda e spanen ta biba, pasobra ora bon, ora bo tin dos sindikato, kada un ta vosferá algu otro. Anto hopi bia esei ta yega riba wèrkvloer ku otro un tipo di notisianan. Anto esei netamente nos ke stop. Pasobra ora nos papia algu na kantor di minister, ta loke nos tende ta esei nos tin ku papia. Nos no por tin otro historia rondó di dje. Y continuando cu mas informacion, nos ta bay un rato pa loke ta Sitek. Sitek den caso aki ta satisfecho cu a logra na yega na mesa tambe cu gerencia di ABC Busbedrijf. E chauffeurnan di transporte escolar Tambe lo bay cuminsa a ricibi aporte pa asina nan por handle cu aumento di gasto, esaki debi na e crisis cu tin na medio ambiente. A manda dos carta pa Minister Cooper y copia pa Minister di Enseñansa y Minister di Economia tambe, caminda en berdad nos ta pidi nan pa haci un gesto na nos Trahadónan ku ta kore den transporte eskolar, pasobra en bèrdat den tur e insentivonan finansiero ku tabatin ku tur hende a konosé, shòfèrnan i kompanianan di di transporte no por a disfrutá. Anto en bèrdat señor Cooper a honra nos ku e petishon ei. Nan a pas'é over pa kompania ABC Busbedrijf. Ayera ku tabata djaluna nos a sinti un ratu ku kompania ABC Busbedrijf, señor Seferina. I señor Pacial, anto en berdad nan a bisa nos cu nan a yega na tres opcion, un di Cual eseinan ta? Un di nan ta nan por tank na na otro otro pompnan, e otro por tank na na ABC mes, of e otro nan ta haña un montante anto cu nan mes por maneha e ora ei. Anto esei, esun di tres ei ta parce mucho mas eficiente. Cuanto ta e montante cu nan lo haña? No, wak. Tin tin un formula ku ta usa pa paga e e shofernan ku ta transportá mucha den skol. E ta konsistí di sinku komponente. Anto riba bo ta kohe un parti di nan pasobra básikamente ta pa e kantidat di mucha ku ta ku bo ta transportá ta paga bo. Anto a base di esei pa e kantidat di mucha nan ta baña un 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 gesto finansiero tambe. Te no a base di e ruta ta bai pa kabes di e e hóbennan ku ta hasi uso di e transporte ora. Esei ta pa busnan chikitu. Anto kompanianan si ta bai a base di kilometer, esei tambe a base di e kantidat di kilometer ku nan ta kore, bo ta hasi un konteo, anto nan tambe ta haña un insentivo finansiero. A bisa kuantu tempu esei lo bai dura? Si, mirando e desaroyonan mundial, asuntu dje guera etcetera, Ta bai awoki p'e próksimo tres lunanan. Anto despues ta evaluá wak si ta nesesario pa sigui òf preis di kombustibel ta bai baha. Keme ta dependé di kon e preis mundial di kombustibel ta. Mirando ku aki tres luna bo por bisa skol a bedankt, tin ku kuminsá pensa kaba pa e skoljaar nobo. Sí, ta mester a bisa. Despues di tres luna ya bo ta na ougùstus kaba. Anto lo tin evaluá e apertura di aña kon ta bai sigui. Den vakansi tambe nan lo haña e ora. Sí, pasobra e trahadornan ta haña un entrada durante vakansi. So esei tambe tin un formula ku tambe ku ku Sitek i ABC yega na dje, kaminda maske ta vakansi, nan ta keda kobra. Esei pues tambe ta deklarashonnan di Darius Plantijn tambe di CITEC, esaki relashoná tambe ku e shofèrnan ku ta transportá muchanan di skol ku awor a kai un akuerdo pa nan tambe, ku nan tambe ta forma parti di algun dje benefisionan debí na subida di kosto sigur di gasolin, loke ku nan ta duna di konosé. Laga nos bai duna bo mas informashon, nos ta bai un ratu pa e korantnan pa awe mainta. E nos a pasa un ratu pa e promé korant ku ta Extra. Nos bai tuma nota mesora tambe di e korant Extra pa awe mahinta, anto kiko Extra ta para ketu na dje. Anto si nos wak e front page di Extra di awe mahinta, nan tambe ta para ketu riba e deklarashonnan ku a keda duná tambe durante di e rueda di prensa ayera pa lansa e kampaña tambe di Mi Motibu pa Sirbi Mi Pais, kaminda di parti di e kuerpo polisial. E inspektor Albert Sambo e ta bisa ta eksigensianan a base di lei di konsenso, pasobra tabata tin pregunta i tabata tin diskushon entre otro pa loke ta e eksigensianan tambe pa bira polis. Anto e ta bisa kinan ku no ta bèrdat ku a baha eksigensianan pa bira polis, pasobra esakinan ta eksigensianan a base Di ley di consenso, anto t'esey nan mes a keda na vigor actualmente. Pues no ta bay baha esakinan ni ta bay trece cambio den loke ta e exigencianan, a solamente ta haciendo un campaña asina aki pa recluta y promove tambe mas di hobennan pa bin tra den e cadena hudicial. Den otro informacion, loke cu nos a para ketu na dje tambe awor ey ta e veld aya na Mahuma cu ayera a marca tambe e inicio pa asina Bai transformá esaki den algu mas mihó, mas mas renobá tambe. Kaminda ta bai buta yerba tambe riba e vèlt aki pa asina e hóbennan i personanan por hasi e deporte di futbòl mas mihó. Anto loke ku nan ta bisa e vèlt di Mahuma aki ta hopi di esnan ku a haña nan formashon di futbòl riba e vèlt aki. Anto kinan bo por tuma nota tambe di gobièrnu di Kòrsou, entre nan sigur e minister presidente, minister di ekonomia, minister Sithree van Heydoorn di OECS huntu ku VVRP, kual nan a firma tambe e akuerdo pa asina inisiá e proyekto bunita aki na e vèlt di Mahuma. Den otro informashon ku e front page di Extra ta para ketu na dje, ta un informashon ku nos a papia di dje kaba ayera. Esaki ta e promé paso tambe ku a dal den un komishon di Enseñansa kaminda ke halsa nivel atrobe di debate den parlamento. E tabata un inisiativa tambe di e parlamentario di frakshon di Partido Nashonal di Pueblo, señor Ruisandro Cijntje. I tabata tin e reunion aki den un komishon fiho di parlamento. Den otro informashon, akinan na Kòrsou nan ta bisa kinan dies keho entregá kontra di korte. Si den relato tambe ku ta bini di korte di sifranan asina. Den otro informashon, selekshon di Kòrsou a bolbe praktiká ayera. Ayera tabatin otro dia tambe di e training pa loke ta nos selekshon aya na Hulanda. Laga nos bai mesora tambe pa e otro korant. Nos a bai pa Antilliaans Dagblad i nos bai tuma nota un rato riba e front page di Antilliaans Dagblad. Antilliaans Dagblad tambe ta papia kinan di hustisia, kaminda ta buska talentonan nobo, hoben tambe, si ayera den e rueda di prensa. Ontneming La Tasca, esakinan kaminda nan ta kita trobe propiedatnan den e kaso di trafikashon di hende ku a tuma luga aya na La Tasca. CMC, CMC ta kontentu ku e promé paso Den henter e asuntu di landsverordening, normering tambe topinkomens. Den otro informashon, krisis klimatológiko tambe ku ta keda un menasa pa e islanan bes. I den otro informashon kinan nan ta bai un parti internashonal, VS vallen doelen aan Zuid-Iran. Esei e trobe henter e atakenan ku ta tuma lugá di parti di Merka i tambe Iran. Den otro informashon akinan bo por mira atrobe fotonan, drone shots men ta bisa di ariba tambe pa loke nan ta yama Tierra del Mar. Tierra del Mar ta den e área tambe di Stonefield, e área di Koraalspecht bai ku e bapor kibrá den e área ei. Anto bo ta mira fotonan di ariba. Kaminda bo ta mira no loke ku nan ke ilustrá riba e fotonan aki tambe ku partinan ya kaba ku a keda traha pa loke ta trata infrastruktura den e área aki. E grupo di Stonefields ku entre nan ta. Ya e grupo di personanan ku tin entre otro tambe e lugánan ku tin aya na pa por kibrá, ku nan ta doño di dje, ku ta tin henter e asuntu tambe di Eric ei nan a kumpra e área aki, anto e desaroyadónan aki ta bezig tambe ku loke ku tin ku bai tin tuma lugá òf ya desaroyonan ku nan ta bai traha kasnan, tambe diferente partinan kaminda nan ta bai traha kas i tambe. Otro personanan ku ta invershonistanan por bin kumpra. Pero loke ku nan no haña hopi informashon di parti di korant aki ta duna di konosé, pero si nan a mustra ku tin desaroyo di a kaba tumando lugá riba e área aki. Den otro informe den Antilliaans Dagblad ayera tambe tabatin un reunion di Komishon Fiho di Parlamento di Hustisia kaminda nan a invitá Minister di Hustisia Shalton Hato Pa asina e duna informashon riba atrobe tur e retonan ku tin den skol di polis, esta ORV. Anto loke ku a bini dilanti, informashonnan ku a bini dilanti ta ku tin e skol ei ta onderbezet. Dus tin mester di mas hende pa bini na e skol ei. Ambos banda, di parti di studiante pero tambe esnan ku tin ku duna lès. Entonces tin diferente reto ku basta tempu kaba parlamentarionan i tambe esnan ku ta forma parti di esaki ta sklama pa a duna atenshon. Anto ayera parlamento a den e komishon fiho a haña informashon serka i tambe un presentashon tambe serka minister di hustisia Shalton Hato. Pero ya, tambe a papia atrobe di e kampaña pa asina reklutá mas pa traha den e kadena hudisial, ku tambe ta forma parti pa asina baha atrobe òf ya subi e onderbezetheid aki. Entonces esei ta den loke ku a bini dilanti. Loke ku nan ta bisa kinan tambe ainda no tin un solushon pa loke ta trata e posishon hurídiko di e personal ku ta traha. Na cuerpo policial of dus es eigenlijk na ORV si nan ta cay bou di KPC of ta cay bou di inter overheid esta gobierno dus esey ta preguntanan cu a keda haci anto cu ta ainda no tin solucion p'e pero esey tabata atrobe den reunion di comision fiho di parlamento ayera. Asina tambe nos a duna bo e dos kurantnan, esei ta Antilliaans Dagblad. Bo por bishita atrobe antilliaansdagblad dot com pa asina tambe bo aboná riba e kurant aki. Nos a gradisí nan tambe pa manda esaki pa mi di forma digital pa nos. Laga nos bai mesora, laga nos bai mesora tambe pa asina duna bo tambe loke ta e tempu. Sí, laga nos bai un ratu mesora tambe pa e tempu. Nos ta bai mesora duna bo e pronóstiko di tempu. Laga nos wak e temperatura aktual. Ok, nos tin temperatura, esaki ta ta imágennan di radar. No ta mira ku no tin nada signifikativo sigur pa loke ta aki nos islanan. Awe djarason un temperatura máksimo di 31 grado, e mínimo ta yega 27 grado. Atrobe ta keda den temporadanan atrobe di hopi bientu, dus bientunan fuerte, laman brutu, olanan ku ta yega te tres meter di altura. Anto ketu bai tambe loke ku Servisio Meteorológiko ta informá a debí atrobe na e bientu fuerte ku tin aki ku visibilidat por ta abou debí atrobe na hopi stòf tambe di Sahara ku tin den nos region. Laga nos bai mesora tambe pa duna bo di Hulanda. Nos tin imagen tambe di Hulanda pa duna bo tambe loke ta e temperatura aktual aya na Hulanda. Si, akinan bo por mira ku e temperatura ya kaba kuminsá kambia kompará ku loke ku nos a habri kuné e siman aki ku tabata muchu mas kayente. Awor aki bo ta mira ku e temperatura ta baha. Awe nos ta yega un temperatura máksimo na Hulanda di 23 grado Celsius. Anto e temperatura mínimo yega dieseis grado, pues un tiki mas friu durante dia di awe. Aya na Hulanda loke ku ta importante tambe pa mustra tambe ku no ta premira nada pa loke ta trata awa seru. Asina tambe televidente nos a duna bo e informenan lokal, tambe nos a para un ratu ketu na loke ta servisio meteorológiko esta pa loke ta. nos wer aki na Kòrsou i tambe na Hulanda. Laga nos bai ratu pa duna bo mesora tambe algun atrobe di informenan ku nos tin ku ta esnan internashonal. Anto e promé informe e promé informe internashonal ayera manera mi bisa awor e temperatura ta subiendo sigur den áreanan di Oropa. Anto tabata papia di sierto asta. No, esaki no ta. Esaki ta e aksidente di trein, ta kua nos ta bai pasa esaki awor aki. Esaki ta un aksidente di trein ku a tuma tuma lugá aya na Bélgika, kaminda ku esaki a bin dal den un bùs ku tabata transportá muchanan. Anto aki tin dos sigur di e muchanan ku a bin fayesé i tambe e shofèr di e bùs aki. Laga nos ban skucha e raportahe di Informe Internashonal aki. A collision between a train and a school bus at a level crossing in Belgium on Tuesday morning killed four people and injured five children. Dans le bus, il y avait euh, neuf personnes en total, sept enfants euh, et deux adultes, donc le chauffeur, une assistante et sept enfants qui vont ici à une école à Buchenhout, une école pour des enfants euh, qui ont besoin des qui ont des besoins spécifiques. Euh, malheureusement, il y a deux enfants euh, qui ont perdu la vie. Euh, un enfant de 12 ans, un enfant de 15 ans et euh, aussi le chauffeur a perdu sa vie et l'assistante a aussi perdu sa vie. The train, who was coming from Bruges and heading towards Mechelen, was speeding at 90 kilometers an hour at the moment of impact, according to the Belgium Railway Infrastructure Manager Infrabel. It was slowing down as it was approaching a train station a few hundred meters away. The train driver did an emergency brake but couldn't avoid the crash. The bus was catapulted a few meters away. This is one of the worst accidents in the history of Belgium at the level crossing. At the moment of impact, the level crossing was closed, so that means the lights were on red and the barriers were down. Why does the, the chauffeur still uh, proceed? We don't know. An investigation has been opened to help clarify the circumstances of the tragedy. More than 20 accidents occurred at level crossings. Esei pues tambe ta un tragedia sigur um, ku a tuma lugá aya na Bélgika kaminda um, algun persona bin pèrdè nan bida debí na un aksidente kaminda un trein ku lo mester a dus bo ta haña e outo ta krusa riba e e parti kaminda e treinnan tin ku pasa anto e trein aki lo mester a stòp pero no a stòp anto esaki ta algu ku nan ta duna di konosé Ku no ta promé bia ta pasa aya na Bélgika. Den otro informashon, papiando awor ei tambe di loke ta temperatura, aya na Europa sigur mira temperaturanan a kuminsá subi. Na Hulanda tambe tabata ta bastante kalor kayente ayera durante e dia. Awe bo ta mira ku e temperatura a baha un poko. Pero na Inglatera kinan ta sigur bastante kalor, nan ta papia di un tipo di hittegolf, un ola di kalor ku ta sintiendo den área di Inglatera aki. Pero laga nos ban skucha e siguiente reportahe internashonal. A country with infrastructure built for cold weather, not extreme heat. Yet this week has seen an altogether different climate, with England recording temperatures more typical of southern Europe at this time of the year than here in the UK. For many, it's meant discomfort and sleepless nights. But for the elderly and vulnerable, the risks are far more serious. Care workers are trying to keep residents cool in buildings designed to retain heat. It's going to be really hot today, Brian, so you need to drink plenty of water. Climate scientists say this is Britain's new reality. And this care service provider is worried communities are not prepared. Uh, over the last five or six years, over the UK, we've seen over 10,000 deaths due to heat exhaustion during UK heat waves. Now, these are totally preventable. They're not just bad luck. What, what we've seen is that lots of older people are left at home alone, and so and they don't experience heat in the same way that a younger person does. The challenge extends beyond care homes. Every heatwave highlights that the country is underprepared for a much warmer future. Britain wasn't built for this type of climate, and the Climate Change Committee warns that it is running out of time. Temperatures could go up by four degrees this century. That means that nine out of 10 homes in England are at risk of overheating. And that's not the only problem. Daily water shortages could hit 5 billion litres. And the cost of adapting to all this? $15 billion a year. Already in some southern areas, people have been collecting emergency bottled water, a problem caused by shortages linked to the increase in demand and construction of housing in areas without sufficient water supply. Situation like this, it, it just emphasises the fact there is not the infrastructure there to support them. Not only the water, the electricity supply, of course, is, is, is an issue. For a country historically associated with a wet climate, officials say these conditions can no longer be treated as unusual and that hotter weather is a reality Britain will have to adapt to. Sonia Gallego, Al Jazeera, Oxfordshire, UK. Situashon atrobe di retonan grandi ku Inglatera, entre otro, ta haña ta enfrentando aktualmente debí na kambio di klima. Pero esaki atrobe, manera bo mes por a skucha, no ta solamente na Inglatera, pero aki na Kòrsou tambe nos tin retonan aki ku ta na kaminda mirando e temporada ku nos ta bai drenta dje den dje un djis aki. Nos tur sa, meskos ku nan a bisa, no ta solamente e parti ku ta bai hasi kalor, pero atrobe e parti di elektrisidat, awa, e kosto di bida ku ta sigui subi i bira mas tantu dia pa dia. Anto nos tin ku ta prepará pa esakinan tambe. Yes, televidente, momento pa nos bai mesora tambe pa un break komersial. Nos tin un break komersial na kaminda, anto Moro Bon Dia ta kontinuá un djis aki. Nos tin nos invitado un djis aki huntu ku nos tambe, pues no bai niun kaminda. Yes televidente nos ta back den Moro Bon Dia contento cu bo tey ke bai hunto cu nos tambe en manera mi a bisa bo nos ta bai tin nos prome entrevista cu nos invitadonan tambe awe den Moro Bon Dia anto Kedando eigenlijk tambe bo por bisa riba e tópiko di blue wave ku nos tur ta ora aki den dje nos a pegá ku e blue wave kiko ta pasa ku nos selekshon aya na Houston tur e weganan ku ta bai tin djis aki weganan amistoso tambe pues nos ta bou di e gara di e blue wave anto un hende ku sigur ta bou di e gara di blue wave ta nos Mavis Albertina di Nos Pais Television anto Nos tin e honor tambe di yam'el e bon bini serka nos, Mavis. Moro bon dia, bon bini. Danki, masha masha danki. Contento di ta den e escenario aki hunto cu un di mi yunan, bo mester sa. Sí, claro, claro. Anto no, mi plan ta caminda mi a cuminsa, no, nunca mi ta lubida cu ta aki mi a cuminsa, anto nan ta bisa semper bo mester ta hopi agradecido pa e oportunidadnan cu bo ta haña den bida. Sí, anto e porta semper a keda abrí tambe. Sí, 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 no, e amistad a keda mutuo, aki na nada, nada di keha, sigur, sigur. Sí, ta importante, sigur, sigur. Nos tin ku yama tambe mòrgo bon dia, bon bini serka nos Glensel Chucho Albertina, ku ta, bo bisa un atkisishon nobo tambe serka Nos Pais Television. Sí, eh, Chucho, mòrgo bon dia. Bon dia. Bon bini, abo si ta promé bia serka nos e mòrgo bon dia? Sí, promé bia akinan. Ok. Anto, ku un plaser. Dus, laat we Genieten toch? Ja, sowieso. Nos ta traha hasi iets moois ervan, sowieso. Esaki ta atrobe loke nos e papia di dje. Ta algu positivo pa pueblo di Kòrsou kompleto òf no, Mavis? Sí, sí. Algu, algu positivo. Anto ku ta tin un motibu ku nos a hasi el, no? Pasobra nos ta papiando di algu di un embergadura hopi, pero hopi grandi. Mi ta gaña bo tur e dianan aki, dos siman i mei pasá mi a firma e kontrato, mi tin chels te ku awe. Ku ta e weganan di FIFA, e World Cup. I den nos kaso nos a kumpra tur shen i kuater wega. Pero nos a tin un motibu hopi speshal pa hasi el, eigentlik dos motibu. Un di e motibunan mas prinsipal ta ku nos a ku nos kanal a kumpli diesdos aña i nos awor tin nos mes lokalidat kaminda nos por hasi lokual ku nos ke. I ami tambe a hasi 55 aña den medio di komunikashon. Mi di bo sa bo tin tres motibu pa selebrá. Kon nos ta bai selebr'é? Pasobra loke hopi hende no sa, i abo sí sa, Shermon, ku nos ta hasi e trabou aki, no? Anto tur dia lanta trempan, ami ta lanta kuator, abo tambe, pa nos por sirbi nos pueblo, pa bo por hasi programa di televishon, tene hendenan kontentu den nan kas, hopi di nan ku mester tin bia e e sonrisa di nos ei pa nan dia eigenlijk por sigui. Anto bo ta sinti e ta resípriko. Dor di mayoria di hende. I ami por bisa bo den 55 aña largu, masha masha hopi kariño mes m'a disfrutá di dje tur kaminda. Tur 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 kaminda ku mi bai, tantu di nos hendenan ku ta biba aki ku hendenan ku ta biba afó. Anto semper bai mi ta pensa kiko mas mi por hasi pa nan pa mustra nan. Mi sa ku bo t'ei, mi sa ku bo ke mi. Bo no ta bisa tur meinta, pero bo sa, bo sa ku ku nan t'ei pa bo. Anto mi di ki regalo nos por duna nan? M'a ripará ku durante fin aña pasá, despues di e enkuentro kontra Jamaica, ku nos a klasifiká pa nos bai mundial, Un kantidat di promoshon a kuminsá. Dushi, tur hende tabata bezig eigenlijk ku Blue Waves. Bo mes a kaba e bisa awor e nos tur ta manera e kosnan e manera un blue. Mi tambe ta mi blue, ma ta mi blue awe. Nos tur ta ku Blue Waves aki, Blue Waves aya. E ta bon pasobra mi a ripará ku nos a bini huntu, nos tin un hermandat etcetera. Loke sí m'a sinti falta di dje Den tur e euforia aki ku nos tur ta papia over di Blue Wave, mi tambe ke ta na Houston, mi tambe ke bai wak nan, mi tambe ke bai wak e wega, m'a mira ku komersiantenan a kuminsá ku kampaña. Mi ke sa ochenta por shento di komersiantenan ku nos tin na Kòrsou tur a kuminsá ku diferente kampaña. Mayoria kampaña tabata hou en hasi kiko òf kumpra kiko pa bo gana un pasashi pa bai. Anto kada bes mi skucha un di nan mi ta haña leuk ku nan ku nan ta pasá ku nan tambe Eigenlijk ta hasiel di e forma ei, pero mi ta pensa anto esan ku ta keda aki awo. Nos kon ke bai awo, kon nos ta hasi? Òf nos kon por bai? Ora bo kabe kumpra lugá bo ta bo hasi masha buya ku bo ta bai ningun kaminda, bo tin bo tin hasi grandi. Anto esei a bin pone mi pensa, mi di bo un regalo lo ta great si nos anunsiá Ku tin hopi hende ta bai, mi ta kontentu pa nan, mi a komprondé tambe di di nos kompania nashonal ku ta hibando tur hende ku buela kaba, un tin un tin lugá, si sold out, un tin kaminda pa Corendon pone ningun hende mas, mi di nos ta ban buska e e weganan di World Cup. Anto e negosiashon no tabata fásil, nos a kuminsá aña pasá fin novèmber, eigentlik òktober, sí, un tabata un negosiashon fásil. FIFA un di esun di aunke nos último kuater añanan nos a transmití un gran kantidat di weganan di beisbòl profeshonal, te asta MLB tambe nos a tin aña pasá, pero FIFA ta it's a it's another cake, ta un otro kos, otro otro komo ta bisa, otro sistema di negoshá i ami a enkontrá Lokual ku mi no a pasa den anteriormente ku bo ta haña agensianan ta kumpra e derechonan di paisnan, anto abo tin ku bai deal ku nan, bo no ta deal ku FIFA. Ke bo tin ku un tersera persona e ora debe pone kondishon pa bo, ta bisa bo ki bo tin mag di hasi, ki bo no tin mag di hasi, etcetera. Na final di kuenta si bo ta firma e 86 paginanan ku di kondishonnan ku FIFA ta pone, pero bo tin ku deal ku e shownan aki. Anto den nos kaso Jamaica ta tin Kòrsou den su pakete, anto mi keshon di mi keshon di Jamaica nos no por a enkontrá otro, mi ke bai hopi den detaye, pero ma na ultimo momento mi di kuné bo sa kiko te asta nos Nos ta nos ta laga bosnan riba tereno pa nos klasifiká. Anto pa awo mi tin ku sinta chambuká ku bo kinanan pa nos bai transmití un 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 mundial ku nos ta den, ku nos sí ta partisipá. Mi di kuné no, that's enough, I don't wanna deal with you. Anyway, el a bai bisa hendenan di FIFA ku e shon aki. Ente ta promé. Ta masha normal. E di ku FIFA, bo sa e muchu fierce, mihó bo sa mester atendé kuné. Tabata bon, bo ta e úniko, bo sa e úniko tòg un tiki miedu ku bo tin dos gai te na Zurich ayá, ta blo ta kòmbersá ku bo, ta blo ta papia, ta blo ta kondishoná, ta blo ta hasi kiko. E kondishonnan ta asina fuerte, Sí, nan kondi, FIFA, FIFA ta firma un kontrakt ku bo, mi no tin mag, e ta konfidenshal, lokual si mi por bisa bo, Tin, ku si tin shen klausula, 88 ta na fabor di FIFA. Oh, Yes. Anto e sobranan ta na bo fabor, pasobra nan ta konsiderá ku ta nan produkto, ta nan branding, ta nan kos. Un kos si, na momento ku bo firma ku nan, ku nan a aseptá ku nan ta bai traha ku bo, nan ta brinda bo tur fasilidat, tur kos si bo tin ku pasa via nan, bo no por tuma niun desishon te asta ku si mi bai un patrosinador, mi tin ku puntra nan, Si esei ta Si, kuadra si ku nan. esaki por, si si bosan ta aseptá, nan ta wak nan image masha masha No, hopi aha, mes, aha, nan ke aha. sa eksaktamente, por ehèmpel, kon e transmishon lo bai, kon kon bo setup nan ta. Nos ta tin hopi e e komo ta bisa e posibilidat di por mustra nan un gran kantidat di beisbòl ke eseinan ku nos Nice, tin. nice, yes. Ke men e ta e kondishonnan ta hopi hopi fuerte. Oto esaki ta ta bon ku Mavis ta menshoná esaki, no, pa pueblo por sa tambe ku Loke ku bo ta por mira yega pone bo televishon, anto bo ta wak bo selekshon. predikshon, un ta fo'i nada el a bin. No, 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 hopi, hopi kos. Tin trabou ku a tuma Hopi lugá. trabou, hopi, Tin hopi esfuersonan, kondishon no? Sí. i hopi sèn. Korekto. E ta Ah, hopi. tambe, E ta, exactamente. sí, e ta hopi, hopi Tambe riba kostoso. dje, Mas ku ja. tur otro, komo ta bisa, lisensia ku nos sigui kumpra den Oké, pasado. aha. Finalmente nos a haña, nos a tuma tur shen kuater wega, pasobra mi ta, ami semper ta bisa, wak, nos tur ta blue wave, Sí, sí, del sí, alma. sí, sí. No tin pa cosa, pero den shen kuater weganan aki bo tin hopi nashonalidat ku tin nan hendenan ta biba na Kòrsou tambe. Nos ta un pais diversifiká, anto aunke nan tur tambe lo bai apoyá Blue Wave, pero ora ku nan pais Colombia ta hunga, Brazil ta hunga, Argentina ta hunga, Portugal ta hunga, Hulanda ta hunga, ke men nan tambe tin eigenlijk nan kurasonsito dòbel. Anto esei nos nos a tene kuenta kuné. Nos ta papia di nation building, nos ta papia di ban uni, ban hasi e kos aki huntu komo pais. Ora nos ta papia di huntu komo pais, nos tin ku tene kuenta ku e sinkuenta diferente nashonalidatnan ku ta biba riba pais tambe. Anto e ora bo ta papia di nation building. Nos a tin e derechonan tantu di televishon i radio. Mi di ta hopi mas fásil tambe pasobra bo mester tin bia pa bo traha huntu na Kòrsou no ta fásil. Mi no mester splika ningun hende pasobra tur hende tur hende pasa den. Pero mion ku bo tin abo tin tur tools den bo man ku bo por kumpli ku e kondishonnan ku ta wòrdu ku ta wòrdu pone. Lokual ku ta hopi importante si pa e televidente sa nos tin derechi pa Kòrsou so. Pasobra kada pais, ta manera mi a bisa bo, tur pais a wòrdu skohé dor di un di e agencynan. Por ehèmpel, mi por duna bo un voorbeeld, Aruba ta e e agensia di Argentina ta tin Aruba den nan pakete. Ke men kada nan, nan tur a skohe nan pais ku nan ke bai deal kuné, ku nan ke bai negoshá kuné. Anto FIFA ta pidi pa bo geoblock, pa bo usa bo teritorio so. Ke men bo no tin mag di transmití pa otro teritorio. Dus esei ke men ku bon por bai hañ'el online? Bo por hañ'é online, pero nos ta geoblok, bo por hañ'é online na Kòrsou so. Ah, na Kòrsou so, Sí, dus oké. sí, Ah, ya, ku na oké. dado momento bo ta na kantor, anto bo ke wak riba nos app, Oké. anto e ora Bo bo por por. hañ'é si bo ta na Kòrsou. Oké. Loke nos hendenan na Hulanda sí no tin mag di Aha, hañ'el via ya, di nos ya. app. I nos app, por ehèmpel, hopi hende na Hulanda tene, pasobra Klaro, sí, dural klaro. ora di beisbòl nos hendenan ta gusta, pero no, nos no tin mag. Si no, NOS por demandá nos. Bo komprondé? Anto, si NOS por demandá nos, ora NOS bin transmití riba nos teritorio, nos tambe ta demandá nan. Klaro, klaro. No, oké, komprendibel. Awor nos ta bai un ratu tambe, Mavis, pa Chucho, pasobra Chucho ta e hefe di operashon sosial na Nos Pais Television. Konta nos kiko esei ta, Chucho, konta nos kiko e funshon ei ta enserá. Mi mi functie, dus mi funcion eigenlijk, ta pa zorg pa un verlengstuk di Mavis. Oké. Mes. Anto mi tin e e mi taak ta pa beheer inter e team ku ta moviendo. Dus Oké. zeg maar si nos tin transmision pafó, nos socials, si nos bin ku planensnan ku nos tin gana di hasi, ami tin ke esei den otro. Pas'el pa nos CEO, mi CEO ta kontrolá, anto nos ta sigui kuné. Dus Oké, mi tak dus. eigenlijk bastante parti operashonal. Oké, dus esaki no ta solamente pa awor aki di futbòl No, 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 mundial, no, dus e no, ta no. ègt u u u Juist. forma parti di nos Sí. pais. Sí, pasobra nos pais, un di nos metanan principal, kòrda fuera nos a lanta nos pais, nos kanal ta edukativo. Korekto. Anto ku nos ke, no, un di e kosnan primordial ta ku e parti sosial, e parti humano, E parti di empoderá foral hóben i hende muhé pa nos ta hopi hopi importante. Ta úniko kos tin bia bo tin hopi aspirashon pero bo bo so no por hasi el. Anto foral e parti soshal ku awor aki ta asina importante bou di nos hóbennan ta ta algu ku bo tin mester pone na promé lugá. E mester si mester bira e liña kòrá. Anto yo a buska un eksperto pa bin trèk tur tur kosnan soshal ku nos ke hasi. Ku nos ke pone lus riba dje, Chicho Chucho lo bai hasi esei. Anto lógiko ku den e parti di World Cup tambe tin un algu agradabel ku nos ta besi ku soshal. Chucho por splika esei? Sí, konta Sí, nos. Sí. nos idea ta pa nos usa e liña, e liña kòrá, manera Mavis ta bisa, di nation building. Nos ke pa hende nan usa e momento di WK pa trèk e liña ei dor, pasobra dia diesnuebe WK ta kaba, pero nos bida na Kòrsou si ta sigui. Dus nos idea ta pa hasi un un yamada, un yamada na sentronan di bario, kompanianan ku ta interesá òf tin un plan kaba, so no ta asina ku nos ta bai create den tur bario, pero si tin un bario. ku tin algu gepland, dus a plania kaba pa hasi algu rònt di WK, neem kontakt op ku nos òf mas tantu ku ami, anto e ora nos ta buta e toolsnan available pa nos por zòrg pa ora e weganan ta pasando òf tijdens WK nos nos forma e nation building, dus van alles. Dus mas tantu tur hende, tur famia, tur hende bin huntu, anto Nos, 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 manera bo ta bisa, ora WK kaba, nos trek e liña, dus nos ta bay usa WK komo e plataforma pa hasi esei. Ja, Dus ja, ja. e yamada ta ku si bo tin kualke plan, dus kualke sentro di bario, lidernan di bario, nan tin un idea, sinta ku mi, anto nos tin ke den otro, anto e rei bo por bisa ku nos tambe ta aportá na e Blue Nation, e Blue, e Blue Wave, e Nation Building. Anto mirando ku nos tin e rèchternan, anto nos tin e planta pa hasi esei, Nos hasi kobertura, anto trek e liña dor. Dus esei ta e tak mas tantu di Nos ami. hopi ta organisá watch party, Korekto, no? esei mi ke Watch men. party, view Aha, party. sí. Klopt. Ke men si bo bisa esei aki, pasobra ku mi tin un view party, anto mi tin hopi hende ta bin serka mi, bo tuma kontakto ku Chucho, anto durante di e weganan nos ta skohe un dje lugarnan pa nos bai midi kon e ambiente E ta. ambiente ta. I ta shen wega tin, nos ta nos ta spera ku nos por bai por lo menos shen lugá pa nos mustra kon nos hendenan a kombibí huntu. Pero lokual ku Chucho ta bisa tambe ta hopi importante, pa si bo tin si bo ta un negoshi den un bario, anto bo por trese hende huntu, skohe un buurtcentrum, un skol bashí, kalke lokalidat great, harm'ele, pone screen grandi, anto laga tur bisiña bin sinta huntu pa nan disfrutá. Un kos si, E mester, pa nos bini, e mester ta un view party ku bo hasi gratis, ku hendenan no mester a paga p'e, pasobra nos ta paga e derechinan, pero e niun hende no tin mester paga, e ta kompletamente gratis. Bo por wak nos riba tur nos plataformanan, ku ta, nos ta na Flow, nos ta na Digicel, nos haña di FIFA e oportunidat pa nos pas'e riba nos website, riba nos app i riba nos YouTube Kiko channel. website ta? Kiko website ta? Www.nospais.com. Ok, Tur kos ta kaba ku Nos Pais, yu. Nospais.com. Ok. E app tambe bo ke download e ta Nos Pais Television, bo ta download e app. Hopi bon, hopi importante. Mi ta kere nan hasi Kamer di Control por skibi esakinan, ya nos por tin esei tambe pa e televidentenan por download esei. So ta ta hopi importante. Vooral e app gebeuren ei, pasobra tin oranan ku net bo ta na trabou, bo ta tin e ta trahando den ora nan ainda. Si bo tin nos app di download, bo ta wak. Tur e kos ei ta gratis. Awor aki tin hopi hende di IPTV, anto esei mi ke bisa ku ta hopi importante, pasobra si nan no ta riba un plataforma di kabel, anto e ora e IPTV nan ta ta kue señal, nan ta hòrta un señal from nowhere, anto nan ta distribuí riba nan plataforma. Den e kaso aki ami no tin problema ku esei, tur IPTV por hasi uso di, pero Bo tin ku tuma un stream serka nos. Bin tuma un stream gratis. Nos no kobra bo nada p'e. Bo ta haña un stream ku di kalidat, bo sa un kalidat haltu ku bo por transmití riba bo riba bo plataforma ku bo klientenan, por ehèmpel, ta wak algu na drechi i no algu eigenlik ku e kalidat no ta bon, anto pa nan bin kulpa nos ku ta nos transmishon ta malu. Pasobra hopi hende no sa ku hopi dje kompanianan di IPTV nan ta bin serka e kanal di televishon. Nan ta hasi nan negoshi, pero nan ta kohe bo señal fe unda ku ta. Anto e kalidat e no ta un kalidat ku nos ta transmití, anto duna nos e mal nòmber òf nan ta kuminsá yama nos eigenlik. No, den e kaso kek mi a yama tur tur kompania di IPTV, mi ta bolbe bisa boso kompletamente gratis bo ta haña un stream pa bo transmití algu na drechi pa e hendenan. Pero una bes ku Chucho ku ami ta akinan, lokual nos ker a hasi, e mi a bisa e kanal aki ta mi kas. Akinan mi a kuminsá, mi ta stima Tele Kòrsou, anto mi tin un regalo pa bosnan. Wow, ok. Mi tin un regalo, mester mester toka drum? Mester Boso tin drum roll pa Sí, drum? tin tin raffle. No, en mi mes a kuminsá manera e ta kita mi di ki. Nos tin nos tin un regalo pa Tele Kòrsou i pa tur e televidentenan di Tele Kòrsou ku tin hopi hopi televidente hopi fiel kòrda Pa Kòrsou so, no rabia ku mi, nos Sí, anto no, mi ta yen nos hende no, di no, pero, Rotterdam ta bisa no, saludos pero pa nos no Mavis pa mi por. kurason. Sí, Yen pero nos amor no bo ta por. yando. Wak, nos no tin mag. Si nos, si nos mester transmití nos señal pafó di Kòrsou, e otro pais ku ta risibí nos señal por denunsiá nos na FIFA, Exactamente, sí, anto e sí. FIFA ta para transmishon di tur e weganan. Ke men nos no ta hasi el pasobra nos ta hasi pa malu. Nos no tin mag. Den nos kontrato para ku nos no tin mag. Den e kaso aki pa tur hende na Kòrsou, tur tur hende na Kòrsou i nos dushi planta Tele Kòrsou, Tele Kòrsou lo transmití en kadena ku Nos Pais Television tur e weganan di Kòrsou. Anto si tin posibilidat den nan programashon ku nos por pasa algun wega mas, Completamente gratis nos ta duna nan e señal. Eso! Bo ta mira ku nos tin bon notisia, televidentenan. Ora Mavis bini nos tin bon notisia. Awor, nan ta bisa ku nan na Flow e ta fris kada bia. No, a ber, bo tin ku bai Flow. Ta Flow, no? No, nos no tin kompania kabel. Nos no tin, nos, nos, nos ta kanal di televishon, nos no tin kompania di internet, nos no tin kompania kabel, nos no tin ningun kompania. Sí, pasobra otro kaminda ta wak bon bon. P'esei mes, si e fris na Flow, bai nos app, no bai nos website. Korekto. Nos no tin kompania di internet, tin kompania di kabel, e ora yama e kompania, nos a papia ku nan adelantá, nos a sinta ku nan hopi, anto nos a pidi nan por fabor, zòrg pa bosan kalidat ta na haltu, pa e hendenan no mester kulpa nos p'esei i nos no para responsabel. Esei si ta responsabilidat di kompanianan. Ok, awor Mavis konta nos, pasobra durante di mes e weganan, vooral esunnan di Kòrsou, konta nos di e narashon, pasobra esei e nan gusta, e narashon na papiamentu ku bo ta tende hulandes òf ingles, no, nos ke esun, esun krioyo, konta kuné. Tur shen wega ta wòrdu nará, ta wòrdu nará dor di nos mes hendenan i komentá. Pasobra bo tin esun ku ta nara e wega, pero bo tin un komentarista sintá huntu kuné. Tur hende a kustumbrá ku nos kanal di televishon ku ora ku nos tin nos nos team, nos dream team manera mi ta yama nan, ta hendenan ku sa di e materia. Bo mester ta un hende ku sa di e materia pa bo sinta. Seka nos, bo tin mag tin asuntu di gezelligheid, pasobra ora ta hopi wega no. Tin dia tin tres wega, kuater wega pa dia, e kos mester bira gezellig, pero bo mester ta consistente, bo mester ta profundo. Claro. Sí, sí, sí. E palabra di Germaine cu mi Joanne aki. Sí, sí. E mester ta, sí, no, e contenido mester ta profundo, e mester ta contenido cu ta make sense, cu bo por bay back den historia, no solamente di nos hungadornan, hungadornan internacional. Pasobra ta esey, now, mientras tanto cu bo ta pasando e weganan, bo ta educando nos hendenan tambe. Y hopi hende cu, cu ta sinta wak, ta mescos cu ami, por ehempel, antes mi ta gusta futbol mas, mi ta madrina Jong Holland binticinco aña, Pero mi ta gusta futbol, despues ora nos a cuminsa transmiti beisbol, door di e informacionnan, awor aki mi a bira fan di beisbol, yo mi por sinta nara beisbol pa bo Si, si, bo comprende? Bo ta siña, bo ta, bo ta siña, anto esey nos ta, p'esey nos ta un canal educativo. Ora nos papia di educacion, nos ta laga profesionalnan educa nos, cosnan cu bo no sa, bo ta siña di otro hende. Bo a nace sa tur cos, pero bo tin terceranan cu ta duna bo informacion Anto asina bo sa habri bo mente mas tantu. Anto esei pa nos ta importante. Ke men nos a mira un potret di nos di no kono bisa di nos team di beisbòl ku algun media a usa, no ta nan ta bai Ah, no ta cosa. mi esun No, nan no, ei. no, no, Ok, no, no. kòrda nan ta kòrda nan ta profeshonal di beisbòl. Beisbòl, bo entrenan tin Tin un manera par ku ta tin manera ok. un karo di nos kanal ku ta Alexander ku ku sa di tur dos Sí, pasobra sí, e tin sí, programa sí, henter sí, siman sí. ta pasa futbòl di tur pais, bo mes sa ta pasa di su teamnan ke gusta di na Europa, pero sobrá hendenan tur Ken nan nos ta nos no, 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 pasobra nos tin dia kuater di yüni nos ta presentá nos dream team, Ok, ok, anto ok. duna nos un tiki, bo a sa duna nos un tiki espasio di prepará pero tambe di disfrutá di e momentum. Dia kuater di yüni nos tin un housewarming party, kaminda sigur sigur awor aki Tele Kòrsou komo nos partner in crime pa bai transmití tambe e weganan di Kòrsou. Nos tin un gezelligheid pa tur hendenan ku a yuda nos prepará, pone huntu. Nos tin Mauricia Productions ku tambe ta bin, bo sa, bin fortifiká nos ekipo. Mi ta spera ku mi hendenan di Tele Kòrsou tambe ta join nos. Bosan tambe bin duna nos un man pa nos hasi un transmishon great. E ta pasa riba bosan plataforma tambe, ke nos ke hasi el nèchi pa tur nos televidentenan. Anto dia kuater nos ta divulgá Nos dream team. Mi ta garantisa boso, ta tin ku sa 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 di baseball, di futbol, garantia. Pasobra esei ta garantisa i pa mi ta algu masha masha importante mes. Anto konta ku estudio, dekor di estudio, si tambe tur hende Si, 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 no, warda no. M'a bisa bo nos ta na un lokalidat nobo. Trouwens, m'a mira, m'a mira ku boso tambe ta nèchi kinan. Si mi stende pa fèrf, mi gusta. M'a kabe fèrf. M'a kabe fèrf na parera. M'a kabe fèrf henter nos edifisio na parera ei. Entonces apenas nos tin un luna i mei ku e lokalidat nobo. Anto nos mester a traha tur dekor di nobo pasobra nos tabata na Punda. Komo hei na kome tur nos dekornan Shemon. Anto ora nos a yega ora nos mester a hasi tur di nobo ke men e dekor tambe ta bai tene. Na parera na unda? Na parera pegá ku Bureau Intellectuele Eigendom na Bib. Si e kas na seru, si e kas chikito ei. Leuk, no mi gusta Ku e área hopi, ei. hopi mata, si ta un kas ku mi gusta pa hopi aña kaba, ta un kas ku señor Fuhrman di Spritzer en Fuhrman a traha. Sí, ke men tin un historia, e tin su historia, mi gusta mi kosnan ku tin un tiki historia, bo sa pasobra den den futuro nos a pensa nos a traha un dokumental tambe pasobra si Tony Furman su bèlnan ainda ta bati den pundi, anto nos nos ta bai konta un tiki su historia, e kasi nos a kumpra, nos a kambi'el di un studio den nos studio diferente área. Pero hopi dushi, ta un cas hopi dushi tambe, mi ta bibi na tambe. No okay. bimos tiempo, pero mi ta bibi na. Ta wega mi ta, suesa, mi ta suega semper. Pero hopi great, sí, ari ta, sí, sí. E dushi, e du, sí. E dushi di e cas ta, no? Ku, i ta pensei nos a scohele pasobra bo por, bo por transmiti paden i pafó. Sí. Pafó tin masha hopi mata, e ta masha bunita. Anto m'a bisa mi, mi, so bo ta sinta ku bo team di transmishon, anto nan ta bin ku yen idea, pasobra e gayònnan ta yen idea, no, pero señora mester sera aki, mester pone kortina ayá, mester kiko, hasi skur, kortina pretu. Mi di ku nan, hendenan di Hulanda a sali bin Kòrsou bin transmití nan informashon di futbòl around the pool, Anto awo ami tin mi pool chikito detrás na awo boso ta bisa mi no pone cortina preto tapa e mi hendenan paden. Dus No, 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 mi ke no, no. Nan ta broma cu locual nos tin Anto nos mes ta na tapa nos pais, cosnan. anto nos ta Si tapa ta nos no, cosnan. no, No, nos no. ta tapa nan, wak con bunita nan ta. Ke men nos ta haci un combinacion Nice. cu bo ta mira e e bo sa e bunitesa di nos naturalesa cu e cas tin hopi, pero nos studio tambe. Anto locual cu ta importante ta e weganan, e weganan no ta di FIFA. FIFA ta manda baha e ta baha e satellite te den nos nos studio. Ke men nos ta hele den nos controlekamer, mi ta garantisa bosnan tur hende ku a yega e wak beisbòl serka nos semper a mira un transmishon impecabel di e e stream ku nos ta risibí djafó, mesun kos ta pasa tambe ku futbòl. Tremendo, esta bunita Ata skucha karo. esaki sigur. Tambe Mavis, masha masha danki. Awo Mavis, mi ke invitá Chucho, nos ta bai laga un rato kinan. Danki di tabata tei Chucho, nos ta spera tur kos bai bon. Éxito tambe, nos a keda pendiente pasobra ta hopi ta e reakshonnan ku nos ta risibí di personanan ku ta bai tene nan aktividat ku lo bai tuma kontakto ku bo tambe pa asina bo yuda nan ku interes huntu tambe. Hopi ke pa yuda nan ke set up. Pero gratis, kòrda bisa nan ta blo puntra nos si nos ta kobra, nos no ta kobra nada. Ok, esei ta hopi importante. Atrobe ta dor ku ta pa comunidad, no? Yeah, Entonces, un esey cos ta completamente importante. gratis. Sigur, sigur. Sí, Osaka pa Mavis, nueve. yes, ban come un rato. Sí, ah, Lanta ok. poco a poco, tranquil. Sí. Aha, nos ta bai un rato na e wall. Ah, ok, ok. Ok. Ah, aki? Ok. Correcto. Sí, sí, sí. Ah. Dilanti di e Di FIFA Cup? Dilanti di FIFA Cup, Pa sí, mi brasa claro. Jurmo. Sí, brasa. Mucha Sí, danki. Carolina tambe Esta di un amorcito. rato ta join nos, yes. Sí? Mi quiere na bon brasa. Mi quiere na bon brasa, agradeci bo cu nos por join e causa aki. Anto, ah, Rashid, ke wak aki? Eh, ata dos. A mi sa sali na televisión, sí. Sí, mi quiere yama bo danki, Mavis, pa bin cerca nos awe, anto duna e informacion. I tambe ku Tele Kòrsou por join manera pa bisa ta ta kinan ba kuminsá bo ta di kas nos a traha semper bon huntu i mi ta haña masha masha great mes ku bo por brinda pueblo di Kòrsou e weganan tambe riba open broadcast via nos kanal. Dus nos ta hopi kontentu nos ta deseá bo tur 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 klase di éksito tur kos bon pa bo mustra ku e kos aki bo ta bai ranke masha duru huntu ku Chucho i henter bo team pa henter Kòrsou por disfrutá di World Cup. Anto ku nos por mira tur e hazañanan di nos Ola Blou. Homber, eso es, ahorita wardando e momente. Anto hopi bunita mira ku e aliansa bunita aki atrobe, no? Anto esaki mester ta un ehèmpel pa nos tur den e komunidat. Korekto. Esei ta idea. Nation building. This is the real nation building komo ehèmpel pa nos tur. Sí, nos ke duna demostrá ku nos por hasié, tur hende mester por hasié. Korekto. Masha masha danki, bendishon. Yes, anto mi ta pasa pa bishita e studio. No, tur hende ta welkom, tur hende, tur hende. Bo, e dia na kin sigur su mi den pone boso entra. Wel bon, trata, nos dei. Yes, televidente, momento pa nos bai pa break comercial. Nos ta continua un disi aki. Vale un tiki, eso. Foi chiquito, soy una ta grande. Unga bala pa trai camino. Tanta llena cu agua. Mama, wow, na no sa llega. Mama, wow, na no sa llega. Mama, wow. Mama, wow. I nos a kontinuá ku Mòrò Bon Dia televidente. Nos a bai awor aki tambe mesora ku un artista tambe yu di Kòrsou biba aya na Hulanda. Ken no konosé Valley, Valley Lyrics. E tabata serka nos algun luna pasá. El a bini live serka nos den studio kaminda el a bin promové tambe su track nobo Tene. Mi sa si boso ta kòrda televidente mi a sinta serka nos aki den sala. Ka e tabata tin aha e tabatin e video clip tambe ku el a saka mucha di isla ku nos a a pasa akinan tambe den Mòrò Bon Dia. Nos a kòmbersá kuné. El bisa e tabata ta na Kòrsou pa un temporada, segun mi mester a keda pa karnaval, el a keda pa un kasamentu. Dus e tabata tei un temporada aki na Kòrsou, nos a papia kuné akinan tambe ampliamente den Mòrò Bon Dia. Pero ayera, mi sa si abo por a tuma nota riba media sosial, el a saka algun imágen di su mes, anto einan el a pone un, ya eigenlijk bo bisa kinan un splikashon di algu ku a pasa kuné. Esaki tabata un, ya bo bisa kinan un Un enfrentamentu ke tabata tin tambe ku polis aya na Hulanda na momentu ke tabata bayendo bai un presentashon ke tabata tin. Pero den kuadro aki nos tin kontakto kuné tambe via di video call. Anto nos a yam'el e mòrò bon dia tambe anto bon bini den mòrò bon dia. E ta na Hulanda ta p'esei tambe nos tine via di e video call. Veli, mòrò bon dia, bon bini den mòrò bon dia. Mòrò bon dia, aki pa Joe. Yes, Valley, contento cu nos tin bo hunto cu nos un rato. E biaha toch riba un nota mucho positivo. Normal nos ta yama bo atrobe pa papia riba cosnan positivo, bo musica, pero e biaha aki e tin un, ya, un luz toch un tiki, ya, un tiki tristo bo por bisa sigur tambe, Valley. Nos a mira un par di potret cu bo a pone riba social media di, ya, mi ta kere kinan posibel slanan cu bo a ricibi. Conta nos un tiki di esaki. Bon, sí, no, ma a subi riba social media pa mi share un par di kos, bèrdat. E tabatin di haber ku loke a sosodé promé ku mi bai un presentashon. Anto, sí, mi a yama den situashon ku polis a a hasi mi, ya, daño ku nan klòpnan, sin mi a provoká, sin mi a instiga nada. Anto, osea, na e momento ei mi tabata den shòk. I ta despues ku mi a kabi presentá, pasobra mi a sigui bai presentá normal. Ta despues ora mi yega kas e kos a kuminsá traha riba mi. E doló, mi a kuminsá sinti doló, anto mentalmente mi a kuminsá pensa ta kiko a kabi pasa hoy? Mi no ta komprendé kiko a kabi pasa. Awor, na unda bo tabata? Na unda esaki a tuma lugá? Esaki tabata un evento Mi ta bai topa ku mi banda ku Caché Royal nos ta wardando pa nos drenta. Ami a yega anto mi ta wardando pa mi drenta e evento. Di mes ta tin polis para si ta na Rotterdam. Un turno di softball. Di mes e lugarnan aki hopi bia ta hopi druk. Pasobra ku yen hende. Pero na e momento ei mi a mira ku tin algu sucediendo si. Pero ora mi mira polis a bin mi direccion, nan a forma manera un barricada, anto mi a scucha, nan di cu mi omkera, mi a kere oh, mi sigui bay mi caminda, mi di no, cu polis mi no tin gana di bay discuti, mi no tin gana di bay bati boca, nan ta bes cu un caso, mi ta tuma mi distancia, laga nan atende nan asunto, anto ora e caminda ta clear atrobe mi ta pasa y mi ta sigui cu mi trabao. Pero ya, mientras tanto mi ta komunikando esaki ku e grupo den via telefon. Mi ta bezig ku mi telefon anto ora mi hisa kar mi mira nan ta kore bin diripiente mi direkshon ta zwai nan nan bati nan ta zwai. Nan klok. Ta klok, nan klok ta kuminsá zwai. Di mes rato bo ta spanta bo ta manera ke pasa. Anto mind you mi ta mi so para dus mi no ta manera di grupo no tin grupo grandi nada mi so isola y nan para anto mi ta mira nan riba mi anto den mi cabes yen cos a pasa manera ki ami a haci robes of ta ami nan mester of bo sa bo no sa ki bo tin ku pensa mi a cuminsa kita veji nan mientras tanto mi ta core nan ta core mi tras anto un a cuminsa bati den mi pia mi sa ta ku e ta ke pa mi cay. Pero no a kai, mi a sigui kore, anto a disidí di dobla den un skina. Kita pa e kaya prinsipal, mi di komo ku nan ta bezig, nan mi kita kompletamente, pero nan a disidi mi tras. Anto ora nan a bin mi tras, nan gaña mi manera ku nan tres, kuater, pues un kachó tambe a bula riba mi manera keda bati mi ku sla manera ta un kriminal. Mi no a bati boka nunka ku nan, nunka mi a papia ku nan, nunka mi a hasi nada, mi a tin un distansia semper entre ami ku nan. I na e momento ei nan a hasi esei pa un ratu i despues diripiente nan a bira bai un otro kaminda. Dus mi a keda den un shòk manera ta kiko kaba e sosode aki? Mi no mi no a komprondé nèt nèt. Nan no ta anto nan no tabata bisando bisa bo nada na momento ku e ta pasa dus abo no tabata hasi e pregunta manera waarom doen jullie dit nan No, puntra nan ke bo ken papia, bo nan ke ta papia, nan no ta nan no papia. ta papia. Ah, No. ok. Dus tabata Nan ta keda gewoon. bisa bo kore, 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 kore. Nan a bisa bo kore? Pero si nan ta bisa bo kore, anto ora bo ta kore nan ta bin bo tras anto purba kue. Pero kue ta manera un wega straño. Sí, Mi ta sí. hala fi kaminda tòg bo ta bin mi tras. Mi no a mira ku mi a instiga òf provoká nada den e situashon ei. Mi no ni a bai bringa bèk, pasobra mi tabata un bon na momento ku pasa esei e ta bira pió. Korekto. Mi a para tuma camino mi mester a tuma gewoon y ora nan a disparce y nan ta e momento cu mi a keda manera ok. Anto, anto e momento cu esey tabata pasando of el a cuminsa pasa eigenlijk tabata tin niun no tabata tin niun testigo no tabata tin hendenan cu por a wak algo cu a pasa? Mi ta kere tin suficiente hende bo ta druk suficiente hende ta bezig cu nan telefoonnan. Ta firma por ta di otro banda pero manera mi ta bisa mi a drenta den un un zijstraat Aha, aha. anto pa mi hala pi caminda anto ora bo drenta di tras cuminda nan hopi hende Ok. dus ta un ta tin un grupito si pero e grupito di mes a sigui core cu nan derecho ta ta un par di mucha muhe yong nan tin cu core pero como mi ta kere mi ta e unico hende homber eynan anto mi no sa kico nan a mira den mi por ta menazante Pero nan a disidí di focus riba mi un rato. Ok, ok. Awor, um, nan a manda kachó tambe bisa, anto ki kachó tabata ta hasi? E kachó no mordé mi, danki Dios. Ok, ok. Pero mi ta kere, nan kere spantá mi ku nel, dor di lag'é bula riba mi, lag'é blaf, lag'é masha, anto mientras tanto nan ta keda bati nan klòp riba mi lomba. Tabata e sinti e situashon gewoon Mas tempu pasa, mas mi ta mira e kla. Mas mi ta mira e kon ta sosodé, mi ta mira e karanan, mi ta mira kon e kos ta bai. Anto mi por gaña, mas mi pensa riba dje, mas e ta e ta zink in. Anto e ta hasi mi, e ta e ta hasi mi algu, e ta hasi mi algu. Bo ta bo ta Den momento ei adrenalina bo ta sinti e hopi, pero despues si e ta kuminsá traha riba. E ta traha riba bo, pasobra e sentimentu ta bini e ora i manera e cosa aki no ta bon, e ta algu sumamente robes, anto mi ta imaginá ku bo no ta bai lag'é te aki? No, siguramente ku no. Si ta na ami, mi ta bisa bo frankamente, na e momento ku a pasa, ainda mi no a pensa nada, bai hasi nada ki koki, pero Segun ku atrobe e oranan ta pasa e siguiente dia ta malanta ku doló i mas ta malanta ma bai mi trabou poko anto kinan mi ta sinta pensando. Tin hende tambe ta avisa a avisa mi pa ey bo tin ku bisa algu. Pues mi a disidi entrada e ora i subi social media numa pa konta mi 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 historia anto mi a tuma kontakto ku polis tambe pa nos tuma medidanan anto awor mi ta bezig den proseso. E proceso pa ya, Entrega tuma e un stapnan keho. necesario. Ya, entrega un keho, entre otro, sigur den e caso aki. Entre otro, entre otro. Anto, depende con nan atende esey, ta wak kico mas. Ya. So, pa laga e bay asina y tambe pasobra na e momento bo ta sinti humilla di manera ta loco ta. Claro. Anto, bo no tin niun mal intencion di mi no ta un guy cu ta instiga nada. Mi ta semper mi ta tranquilo. Caminda mi ta respecta autoridad cu caminda. Mi ta bisa tur polis ta malo tampoco. Mi conoce polis, mi conoce bon hende. Dus por ta ta net un par a dicidi cu nan ta haci mal uso di nan autoridad. Anto mi ta haña cu un hende mester ta responsabel. Anto anto bo ta bo ta bo ta pensa cu esaki tin di haber cu, ma mira bo a scribi algo di color. Dus bo ta kere cu ta algo di haber cu racismo? Mi amiga nan yama e racismo solamente gai ku ta trek e kashi henter dia pero mama nan a sigui nan dus mi a mira hopi pero e Sigur sigur e tin algo di haber si na e manera ku bo ta presentá bo mes sowieso anto bo kolor e kolor di bo kuero sowieso pasobra ora bo nan a bini anto ta un evento di yu di Kòrsou òf ya di Karibe eigenlijk anto nos pa nan na e momento ei eerlijk gezegd nos tur pas dor. Ja, ja, ja. Dus e ta bira nos tur ta un peligro anto ya e ora ei sowieso bo kolor di kuero ta un ròl. Ok, ok. Nos tin algun foto tambe, esaki ta e fotonan ku bo a a post tambe riba social media. Mi sa si nos camera di control por buta nan un ratu. Caminda Valley tambe ta mustra e ya slanan ku el a risibí, principalmente den su lomba, no? Bo ta mir'é. Sí, den mi lomba tuma mas pasobra mi a protehá mi mi soplá di mi kurpa. Es den pia lomba, pero den lomba hay un tiki mas tantu. La sekta ta despues mesora, anto ya despues la un tiki mas. Pero m'a sòru pa mi bai un dòkter anto pa nan chèk'e pa mi. Korekto, si, I tuma fotosnan ofisial. Yes, ok. No, Veli, éksito tambe pa loke ku bo ta bai sigui hasi awor aki. Forsa ku e situashon, nos por imaginá sigur ku esaki ta algu ku, ya, e ta hasi daño na bo komo persona. E ta hasi doló tambe, pues forsa tambe p'esei, enton nos ta keda pendiente. Físicamente bo ta bo ta recuperá, físicamente bo ta recuperá souiso, pero mentalmente mas contrario, bo ta esei sí mi ta kere ku p'esei mes mi tin ku tuma stapnan pa mi pa mi pa mi aclará mi mes mente. Claro, sigur sigur. Tur kos bon. Bon, danki no. Un placer. Asina tambe televidente nos a conversa cu Valley Lyrics tambe, de artista tambe, yu di Kòrsou ta forma parti di e agrupacion musical Caché um, aya na Hulanda, anto di cual el a caba di explica nos di un suceso cu a tuma lugar cune tambe ayera den oranan di anochi, na momento tambe cu e tabata dunando un presentacion tambe na un actividad, un fiesta cu ta tin aya na Rotterdam na Hulanda, Ku e ta papia kinan di dje ku el a keda, ya bo bisa kinan agredí tambe pa agentenan polisial hulandes. Anto loke ku segun e ta el a e kosnan ke a pasa kuné sin ku e tabata inbolbí den nada, sospechá di nada, sin ku el a ni ya bo bisa kinan reakshoná riba polis, bati boka ku polis, nada di esei. El a wòrdu agredí di un forma malamente segun e tambe. Pues El a bisa e ta bai sigui encaminá asigur loke ta trata e pasonan hudicial ke ta bai tuma pa asina e por haña su derechinan loke ku a pasa kuné aki. Momento pa asina nos bai pa otro break comercial. Nos ta bai pa un break ora nos ta bek nos tin mas entrevista. Bueno pues televidente di bo moro bon dia aki nos ta bay haci un test drive den e avatar nobo nobo ya bo ta mira caba den nos banda ta Elsie di Dabuzi moro bon dia Bon dia. y ken nos diva di MCB Makela Richards. Hi bon dia. Nos ta ban test drive y asina ki nos ta trece e feeling pa bo mas djacerca y djasabra bo ta bay tin un auto show. Claro. Si? Si. Dia 30 djasabra awor di nuebe or pa tres or. Bon. Nos ta bay tin auto show cu tur nos autonan. Elsie ta esun cu ta bay duna nos tur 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 informacion tocante e auto. Elsie den ki auto nos ta? Awoki nos ta den un auto Avatar 11 five seat. Full electric, bo ne boso por mira cu e ta full terracota paden y parti pafo e ta liquid caramel. Bon, nos ta ban drive, cu mi no worde ki, dor cu e ta nobo pa mi tambe, shina nos ta. Meneer ta primi brek, A brek ta den. anto esey ta bay abou. Abou. Si. Ok. Neutral. Ora ki tin drive. Ok, nos ta ban drive. Nos ta ban sali for di Dabuzi Motors aki na Saliña. Nos tin bai dal un rondje. Un rondje. Ah. Yes. Siendo nan ku ta sigui nos di moro bon dia. Nos ta ban hasi un test drive, nos ta ban kore un ratu. Bakayanan di Kòrsou, pa mi sinti feel e vibe di e avatar nobis nobis di Dabuzi Motors. Ora bo pone bo richtingaanwijzer e ta saka kamara den banda, depende kua manera pone. Pero tambe e tin 360 kamara. Mientras tanto nos ta bezig ta drive bo ta wak tur e featuresnan aki den e kamara. E kamara ta bo keda asina asina henter ora ku bo ta kore? Normalmente ta paga automaticamente. Ah, ora bo subi un sierto velocidad. Si. I ora bo pone reverse e ta saka su kamara patras tambe. Right. Ok, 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 ok. No, mi ta, mi ta sinti e, mi ta sinti e. Anto e ta ventilá tambe. E ta ventilá e stul. Sea friu òf kayente, pero ya aki na Kòrsou ta friu nos mester. Sea, nos mester di e aire fresku i e sowieso den e kayente aki. Anto e pan, dak panorama tambe. Tambe ta full panoramic sunroof, style di moonroof. Anto e spiel ta Digital. Digital. Pero tambe bo por pone normal o un spiel. Bon, e idea origine di e auto aki, ke pensamentu su tras ta ku nan a bin kuné? Ke bo por konta nos? Bueno, China a bin ya komo sa por sa China ta su teknologia awaki ta hopi avansá, dus e auto aki ta hopi teknologia e tin. E tin su lane assist, ke men si bo ta koriendo bo ta sali un tiki for e liña e ta korigí bo. E tin su kamera paden, e tin tur sensor parti pafó. E tin tur su sensornan parti pafó. Komo boso por mira e tin su touch screen, bo tin bo pantaya ayanan tambe pa bo wak bo outo kon bo ta koriendo, kuantu kilometer. Bo ami tin un extra kamera akinan ku mi por wak sinta wak YouTube riba dje. Eh, dikon? E mester sinti E ku tin outo ta bin? emergency brake, si, e tin emergencia di brake. Kai sigur el a sinti Hopi safe. Ah. Hopi safe. Ya wea si chonal, bo sa e auto mes ta Brek. brek pa bo, el a kere ku un auto ku ta bini di krusada hoy ta pasa riba nos, e mes a disidí di ke brek. Kual ta bon? Sí, kual ta bon. Sí, kual ta bon. Nunca nos un, un, un spante. Mi mes ta experienciando esaki prome bia. Ah, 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 sero, oh, mira. Prome bia, pero semper mi sa. Bo, bo por pone sensitive, sensitive tambe e ku e por sinti ku e brake driving assist. Sí, pero bo por desactiva esei tambe. Esei ta bo escoho. Ok. E parti di lane assist tambe esa ciele tambe bo por desactiva. Alright. Anto nos por paga e masaje numero. Sí? Sí, si no mi ta bai soña riba e style aki. E ta hopi dushi si. Ok. Yes. No, hopi future e tin, hopi e aspecto di seguridad tambe den e pantaya bo ta mira auto, e trafico den banda cu tambe ta riba e imagennan. E mes ta indica bo tambe cu tin un auto ta bay cruza, el a pone e barinan tambe el a mustra cu tin bari, men si manera bo ta conta hoy cu men na China nan a bin cu idea, e pensamentu, e tecnologia. Tecnologia, como boso por mira paden ta full cuero. Paden tambe su stulnan ta full electric, dus bo tin hasta un recliner na bo pia ku bo por hise ariba, anto bo ta keda like un kama por bisa. Un ligstoel. Un ligstoel. E tin su ambient light tambe, por kambia di koló. Por kambia di koló, diferente koló. Ku ya e persona ta deseá. Sí. I tambe e tin su voice command, ke men bo por papia kuné, bo ta bisa hi avatar, anto bo por bis'é habri bentana, habri e bahul, tur tipo di kosnan. Bo por kombersá ku e outo anto? Bo por kombersá ku e outo. Hi avatar. Hello. Yes. Open the window. Opening the front passenger car window for you. Close the windows. Intushonnan nos ta bezig den un test drive ku den e avatar no bis no bis di ta busi motors aki ku e futures nan ku e tin. Nos ta riba Caracas bai weg pa e test aki pa bo sinti so nos ta pasando den e turbulencia. O no Makeda? Si, si, si. Pero dushi, dushi. Bo no ta imagina kon dushi mi ta sinta aki tras den e auto parti patras. Un un stoel sumamente espacioso. Bo sa mi pia ta crusa, sinta dushi, relax. E auto aki ta gewoon tremendo. Dushi. Anto full electrico ki men di e ta coriendo gewoon. Bo sa shh, suave, hopi suave mi ta sinta gewoon relax. Hopi dushi. Ki tipo di auto nos ta bai tin asi? Mane. Nos ta bai tin nos autonan gasolin tambe, Unica, Unity, CS 35 plus. Nos ta bai tin tambe CS 95 ku ta un un auto ku ta seven seat pa e klientenan ku ta desea un auto grandi ku. Bai si ta seven seat kua? Seven seat, CS 95 plus. Tambe ta un model di auto hopi bunita, hopi moderno parti paden, parti paden ta kolo kaki. Tambe e tin su voice command, e tin tur su featuresnan. Nos ta bai tin nos pick-upnan tambe, Hunter Plus, nos hybridnan tambe ku ta Deepal G318 ku Avatar shete. Ey, e e tremendo auto sigur. Mira tantu features, tantu kos ku e auto ey ta hasi. Mira, uf, kasi un beki bo ta gewoon drumi la ke kore pa bo. No, pero si, no, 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 no bai drumi no si ni ku nai. Pero esey ta nos autonan di Dabuzi, e Dabuzi Avatar tambe. Esey ta esun nobis nobis ku tin tambe na Dabuzi Motors. Anto nos tin ku yama mesora tambe bon bini, e yama nan tambe mòrgu un dia. Pasobra nos tin esena di Dabuzi Motors cerca nos, hunto cu nan tambe su claro MCB. Pasobra ta bay tin un tremendo auto show caminda abo tambe por bay test drive y wak e autonan nobo nobo cu tin aya na Dabuzi Motors. Laga mi yama mesora bon bini tambe na Michaela Richards, e ta di representante di MCB. Hunto cu ne nos tin Tazi Winklaar di Dabuzi Motors y tambe Elsie Manuela, tambe e tabata sinta banda di Sarbay toch? Ah, ok. Sí, ta a kore ku Scarbai ayera tambe pa haciendo nan test drive e tremendo Avatar. Yes, ken ta bai konta nos un ratu riba e di e auto show aki? Konta nos kon e auto show ta bai ta hinká den otro, ki dia e ta? Felis mainta na bo Shermo, felis mainta tambe na televidentenan di Mòru Bon Dia. Nos ta bai tin un auto show en berdad djasabra awor cual ta 30 di mei. E auto show aki lo bai ta na e localidad di MCB Sambil, pa mas exacto banda di e automat di MCB parti pafó. Einan bo ta bai haña tur e autonan di Dabuzi en conexion tambe hunto cu MCB Bishur cu lo tei cu su representantenan pa asina nos por haci e clientenan su deseo bira un realidad pa nan por cumpra nan auto e dia aki. Mi tin di bisa ku ta un programa, un autoshow ku ta kuminsá for di nuebe or di mehinta i lo finalisá tres or di atardi. Ok, anto e dia aki atrobe ta meskos ku tur bia bo ta bai haña bo finansiamentu on the spot, esei ta siempre kuando bo tin tur bo dokumentonan nesesario. Korektamente, manera Jamon mes a bisa, lo bo por haña bo approval on the spot. Pues ta hopi importante pa por trece documentonan necesario. Pa clientenan di MCB nos ta pidi pa por trece e dos ultimo salario slip y bo ID valido y si bo no ta cliente di MCB ainda bo mester trece bo bank dos ultimo bank statementnan naturalmente hunto cu bo dos ultimo salario slip y bo ID valido. Ke men ta importante pa trece e documentonan aki pa na momento bo mesa cu bo ta cana un rato, bo sa den Sambil, Avon of cana wak bo autonan parti pafo caminda ta buzi lo tey cu tur su autonan riba e parkeerplaats di MCB Sambil, bo ta warda bo approval on the spot na e momento ey. No tin nada nada mas dushi cu e parti ey. Hunto cu esey bo por haña bo seguro, cumpra bo seguro tambe. Sigur. Nos tin expertonan tambe di Bishur, nos tin e localidad tambe di Bishur, en berdad cu ta keda den e branch parti paden na Sambil. Pues, bo por haci bo calculacion mesora, bo. Bo por areglá tur dokumentonan ku ta nesesario pa na momentu ku ta busi keur bo outo, ku bo tin bo approval, ta busi keur bo outo, sera bo seguro, kla bo ta pa bo por subi den kareteranan di Kòrsou preparando pa nos mundial. Esei ta bèrdat? Yes. Aha. Ok, esaki ta yama Drive More, Win Bigger. Aha, nos hende di ta busi konta nos dikon mi ta win bigger. Dikon? Laga nos puntra Tazi. Tazi? Ok, e biaha aki, bon dia, danki pa tin nos awe. E biaha aki nos ta bai tin up to 8000 florin di deskuento. Nos ta bai tin tur nos modelnan available e dia aki pa bo por wak dus drenta den tur, wak tur. Nos salesnan ta yuda bo gustosamente. Dus Bo por kore nechi e summer aki. Ok, awor bo a bisa te ku 8000 florin di deskuento. Si. Esei ta a base di kiko bo ta bai haña e deskuento ei? Kon ta kalkul'é? No, dus esaki ta depende kua model. Ok. Kada un tin nan deskuento. Dus nos tin te ku 8000 deskuento. Kuento bo por haña riba depende kua model bo skohe. Si. Pero loke bo a bisa kinan ku ta bai tin tur e modelnan òf no, Elsie? Claro cu si. Pa nos car show djasabra aki, bon dia primeramente. Feliz mainta na tur nos televidentenan. Djasabra aki, 30 di mei, nos ta bay tin tur nos modelnan. Esey ta nifica nos ta bay tin nos autonan electrico, nos autonan di gasolin y tambe autonan comercial. Oh, ok, ok. Awor, e auto cu Scarbaya bay den dje ey, e Avatar, Esei tambe ta bai tin? Tambe ta bai tin. Nos tin nos avatar na avatar shete na diferente koló. Nos tin nos avatar djesun ku tin sinku stul i nos tin nos avatar djesun kuater stul tambe. Ok, anto kiko ta e avatar shete ora ei? Avatar shete ta un modèl ku a kabi yega awoki. Ta un modèl nobo di nos. E ta hybrid, dus bo por pone gasolin i bo por Cargele tambe. Ah, e ta tur dos. E ta tur Ok, dos. ok. Dus esei ta esun shete ku Esun tambe ta bai shete. tei pa asina bo por kumpra. Claro ku si. Ok, anto e durante di e e auto show aki por hasi e test drive tambe? Lo bai ta un tiki druk dor ku Sí, sí. hopi kliente lo bai Aha. wak nan autonan ku nan ta desea. Pero por pasa libremente na nos showroom Saliña di djaluna pa djasabra, anto nos por traha un sita pa test drive. Ok, awor mi sa ku tin un di e autonan serka bosan ku ta masha gusta mes. Ta kon e metro be porque mi bosan. Auto eléctrico? No, ah, no, no. Kon yama nan? CS 35. CS 35, no, ta un otro. Unity. E Unity ku e Unicy ku e Unica. Uniki. Sí, korekto. Nan ta outonan masha gustá, tòg òf no? Sí. Aha, konta nos kiko ta e kos asina bon di e outo ei ku ta asina gustá aki na Kòrsou. Unica ku Unity nan parse otro pero kada un tin su su kos. Aha, aha. Unity ta mas crossover, e ta mas deportivo parti paden, e tin su voice command y loke ta bon di e auto ey ta cu bo por starte di pafó. Okay, Bo por okay. starte di pafó, anto ban bisa si bo parker un caminda, un supermercado, anto Un auto a parkeer muchu serka di bo auto, bo por saka bo auto ku bo control di ya, bo control di auto. Ah, ya, ok. Ah, si, si, bèrdat, mi ta kòrda esei. Anto e nan ta usa e kos ei bèrdat? Ami ta bini, mi tin tiki miedu, mi ta bini, mi ta durf. E ta bai fásil, e ta bai fásil, e ta basta control. Ok, ok, Si. ok. I nos Unica ta mas un SUV mas grandi, e tin ambient light paden, e ta un tiki luhoso mi por bisa, full cuero, e tin su sunroof, tur dos tin sunroof, e tin su voice command y su baul bo por habri cu pia, cu remote of cu man normal, manual. Ah, ok, ok. Awor ki bo por bisa nos di parti di e parti di gasolin cu nan ta usa, si nan ta gasta hopi, toch nan ta conveniente, con ki bo bisa nos esey? Unica su motor ta 2.0 turbo. E Unity ta 1.5 turbo. Dus cual cu Unity su gasolin ta spar un tiki Tiki mas. mas tanto, Si. ok. Pero e ta bay si paso nan no ta gasta gasolin hopi ora bo ta core. Ok, ok, Ora bo ta ok. core. Anto tur esakinan tambe ta bay te e dia ey, toch? Tambe ta bay te. Ok, awor pa loke ta trata piesa, mi sa seka boso tambe tin problema cu piesa, toch? Boso ta facil cu ta haña piesa. Korekto. Nos tin nos garashi na Jan Noordenweg i nan ta tur loke ta trata ku service òf piesa. Dus loke ta piesa nos tin tur piesa di tur nos modelnan di outo. Tantu gasolin i eléktriko na stok. Ok. Anto kon ta biniendo ku e loke ta e benta di boso ta mira ku tin hopi interes den e outonan eléktriko Tazi? Sí. Nos outonan eléktriko awor nos a kuminsá ku e di pal S 07 promé. Awor aki nos a haña e ruman ku ta e S 05. Awor aki nos tin hybrids tambe ku ta e G 318 i e Avatar S 07. Anto full eléktriko di Avatar ta e 11 ku e 12. Oké. Anto boso ta mira ku hendenan ta interesá den e outonan eléktriko òf bo ta mira ku ainda tòg ta un tiki slow den e kompra di outonan eléktriko? Komo ta Nos tin hopi interes riba Tin outo hopi interes, eléktriko, sí. oké. Anto einan tambe boso sa di Mi ta imaginá duna e konsehonan nesesario pa ku e outonan Sí, korekto. aki, e parti di e service tambe bo sa un sa kon pa duna e aftercare Sí. bo por bisa, tòg? Sí, esei ta nos main focus eigenlijk, Aha. e service, e dus e aftermarket Yes. i promé naturalmente. Nos tin nos salesnan bon. Sí, Prepará. Bon prepará, sí. Esei ta great tambe, pasobra awendia ku tin e diferente opshonnan aki, hopi bia bo sa bo ta duda, pero bo sa ku esei ta e mundu ku nos ta bai den dje un djis aki, pero tòg bo ke un tiki informashon di Si e ta kumini mi, e ta kumini mi no, mi ta haña yudansa si un kos pasa, anto esei ta great ku serka bosan e parti ei di e servisio di informashon na momento ku mi ta bai kumpra. Pasobra hopi bia un hende ta kumpra i tin bia nan sa mesora kiko presis nan ke, pero hopi bia tambe mi mester un outo nobo. Esei bo sa, mi mester un outo nobo, anto abo yuda mi pa esun ku ta pas ku mi. Dus mi ta splika bo, anto bo ta bai Bisa mi, no, bo sa kiko ta mihó, bo ta kore hopi, bo no ta kore hopi, kiko bo budget ta, ki tipo di hende bo ta, bo tin hopi mucha ku tin kore den outo, òf ta bo so ta kore, òf no. Ta asina bo san ta yuda tambe, Claro korekto? ku si. Semper nos ta buska e nesesidat di e kliente pa por yud'é skohe su outo deseá. Nos tin outonan shete stul, outonan SUV sinku stul, Of si bo no ta un famia grandi nos tin un auto ideal pa bo y bo gusto cu bo ta sinti bo comfortabel. Ok, ok, no, great. Ami, mi ta haña e, e, como ta bisa, e modelnan di ta busi ta hopi, como ta bisa, bunita. Atractivo. Si, atractivo, esey ta e cos. Bo sa no, no ya, mi ta haci un propaganda no paga pa pa ami, anto ta bisa echt mi mira un auto ta busi pasa, vooral e Unity, Unikinan ey. Nan tin un kos sexy ku nan. I e kolónan ta asina úniko, bunita. Esei ta bèrdat, ègt. Nan tin un kos asina, no, mi ta kere ta bisa nan ta asina gustá tambe. Boso ta bini ku diferente modelnan asina atrativo. Pasobra e avatar tambe ta unu ku ta sumamente bunita, asina atrativo. Anto si bo wak tur e kosnan ku e ta hasi. Ta bale la pena. Awor, si nos papia dje avatar ei, kiko su su price range ta ongeveer? Ok. E ta Pasobra ora bo entre. wak tur bo ta bini e e mm kon e prijs? Si. Entre shen mil. Ah ok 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 bon bon bon. Pero bon. nos tin nos Di palnan ku ta entre 56 bai ariba. Anto e di pal tambe ta un eléktriko, tòg? Eléktriko hopi bunita paden tambe. Ah, oké, dus tambe bo ta mira ku tur tin su featuresnan tambe ku ta moderno. E ta hopi gustá awo aki na Kòrsou. Ah, oké, oké. Awel bo tin mester un bista riba esei tambe. Anto klaro, MCBT, dus si e ta e montante ei mes, bo paña bo finansiamentu, bo tin bo, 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 komo ta bisa, bo interesnan tambe favorabel, òf no? Korektamente Germon, MCB ta en bèrdat pa por finansiá tur e deseonan di e klientenan ku lo bai tene Auto Show. Manera kustumbrá kaba, interes sumamente faborabel, fun miles, cashback e men di yega tin ku yega djasabra awor pa asina nos hasi bo soño bira un realidat i hasi e finansiamentu aki posibel pasobra manera nos ta informá nos tin approval on the spot. Ke men importante trese dokumentonan nesesario pa asina bo por risibí bo approval on the spot. Yes, masha masha danki no na nos hendenan di MCB, nos hendenan di tambe di Dabuzi ku tabata ei serka nos. Nos ta invitá bo pa pasa djasabra awor for di oranan di mainta, pa asina abo pasa tira un bisa. Si por ta ainda bo no ta kla, tira un bisa. Henter un bista trankil di bo, bo ta haña tur e informashonnan, anto kisas bo ta sali ku bo outo nobo nobo tambe, sa. Awor aki den Blue Wave mester tin un par di outo blou nechi den pa bo broma kuné tambe. Danki di tabata tei serka nos, éksito tambe fin di siman aki. Masha masha danki Sherman. Yas televidente, asina tambe nos yega na final, nos yega na final di otro edishon di Mòru Bon Dia. Kontentu di tabata ei huntu ku bo durante oran di mainta aki. Spera ku mi por a alegrá bo, trese positivismo i informashon kaminda ku bo ta. Mi ke invitá bo tambe pa mañan mainta, mañan ta djaweps, djabièrnè chikí, bo ta ei huntu ku mi atrobe den otro edishon di Mòru Bon Dia. Danki pa tur kos. Mua! Felis dia!